Atu zan cu Thiang Thlarau pekmi daihnak si lai. Lawmhnak kha a dang te si saupi in chim ding si caah khan a zo lai lo caah caan nih a kan pek khawh lai lo caah khan sau tuk lai caah khan Thiang Thlarau pekmi daihnak kong kha kan i ruahṭi hna lai. Keimah cawnpiaknak si loin Bawipa Cathiang cawnpiaknak si. Roma ngan 14 relnak 17 ah kan cawnpiakmi si. Minung nih hin daihnak kan kawl, hnangamnak kan kawl. American tiangin daihnak hnangamnak kan kawl. A cheu nih tangka an kawl, a cheu nih fimnak an kawl, rumnak an kawl i an hmu kho lo. Vawleicung ah hin UNP hmanh nih hin daihnak khuan khang nain Kawlram kong hmanh an daihter kho lo. Ukraine ral hmanh an daihter kho lo. Russia hmanh an daihter kho lo. Zeiruang dah citizen a kawlnak hmun an thei lo. Vawleicung ah hin Bawipa duhning in a nung lomi nih daihnak an hmu kho lo. Jesuh Khrih hi siangpahrang le bawi le uktu ai ser lomi nih cun daihnak na hmu kho lai lo. Zohhmanh law, mirem lo a nei pengmi cu na thinlung a dai kho lai lo. Mi huat a neimi na thinlung a dai kho lai lo. Tangka a duh tukmi na thinlung dai kho lai lo. Kha bantuk khan um ca khan innchungkhur khar daihnak, miphun daihnak, Khrihfabu neidak pumpak daihnak timi hi khoi dah um hnga ka kha kan i hrawm ṭi hna lai i kan cawn lengmang mi chungah khan tampi kar a hlang cangmi na si ahcun na co cuahmah ko lai. Khamhnak co tiang lawng na si kho lo. Thiang Thlarau co tiang lawng na si kho lo. Le vancung pennak Pathian pennak cu ei le din menmen birthday tuah te hna Christmas Christmas tuah te hna le Khrihfabu kum hratlinnak puai tuah te hna bantuk ka si lo. Thiang Thlarau pekmi din daihnak ti cu amak taktak. Cu daihnak cu tuzan ah hin khuaga dah um hnga kan kawl ti hna lai. Bawipa zaangfahnak thawngin kan nih zong hi minung kan si ve tikah minung a perfect mi kan um lo. Jesuh Khrih dah ti lo cu. Sihmanhsehlaw zakat ah 90 kua nga tel si kan hau. Le vawleipi hi ka chim lengmang bantukin ke ke tang ah ka chiah. A cheu cu tangka duhnak pakhat hmanh nan tei kho lo. Straight pakhat zong nan tei kho lo. Zeiruang din nan thinlung kha a dam lo. Mi ngaihthiam nun nan nei deuh rih nan nei lo, toidor nun nan nei rih lo. A kan daw lomi dawt nun kan nei rih lo. Kan chungchuak fale man nih kan nun can ziaza zohchun awk tlak lo tuk rih mi cu vancung rumnak cu na co bal lai lo. Thazaang thideng mang na ṭuan man sawk in na co ko lai. Cacun a cheu cu nan thin a tawi. Thin tawi te hna cu Bible nih hruh bak si ti cu aw. Keimah thin tawi taktak mi ka si cu. Cu atu ka thin sau khawh ding hi. Kha bantuk kan nun sersiam kong kan cawn lengmang. Bawipa nih kan zaangfah selaw. Nan nih zong nan Khrihfabu ning pin Bawipa dawtmi Khrihfabu daihnak nun nan rak cawng ve cang lai. Toidor nun cu kawl bak hau. Mi ngaihthiam nun cu kawl bak hau. A kan daw lomi dawt cu tuaktan kawl ve hau. Bawipa nawl ngaimi si cu na kawl bak lai na co te lai. Hiti hin ngei colh khawh si lo. Mi sualnak a ngaithiammi kan thinlung a dam tuk. Mi huat nei ti lomi kan thinlung a dam tuk. Mi chambaunak hmu loin mah chambaunak lawng ai hmu cangmi kan thinlung a dam tuk. Vawleipi hi a dai bak kan cai. Kan pawngkam hi a dai lai lo, vawleipi dai kho lai lo. Sihmanhsehlaw kanmah kan thinlung a deih ahcun vawlei teitu kan si. Ka cah khan Salm caṭialtu pa nih Salm fung 30 le fung 7 relnak 11 ah sihmanhsehlaw mi toi mi toi aa dormi cu ram chungah in him tein a um lai ti mi toi ai dormi Pathian na tawng kho lo na muai kho lo Pathian hmai kai toidor va ti lo khoi nai toidor khawh lai na nupi hmai hmai nai toidor khawh lo mi pi cu na fale hmai hmanh nai toidor khawh lomi cu Khrihfabu hmanh nai toidor khawh lomi cu zeitindah Pathian hmai nai toidor khawh lai cun minung hmai toidor cu Pathian hmai kai toidor ti kha theih hau toidor nun cu nupi le sinah cawn hau va le sinah fale sinah cawn hau rianṭuannak kip ah cawn hau mah kha kan kawl i kanmah hnu kan co ṭhan kan thinlung ah kan ai khup ṭhan kan nunnak chung ai khup ṭhan daihnak kha tlamtling tein an hmuh lai ti Mi te ai dormi cu kei zong toidor ka kawl ve. Kan pa Dr. Van Ramuk khi American ah hong le a rak phak ka ah cawnnak sang pakhat Laipa carel bik ti an timi si le khi tluk in Pathian nih a hruai tikah ai toidor tuk i ka zoh tikah ka khuaruahhar tuk. Zeitin hme hi tluk in um khawh? A mitthli tla le lek hui cu. A kal hnu ah keimah lehlam kha rawl ka ul nun ka cawng ciamam le ka thinlung a no khawh ning rawl ul tukmi cu kan thinlung a no tuk cu. Kan hnulei ka chim cang kha rawl ul tukmi cu rawl ei tin na ralring lai i kum 50 simi pa kha kum 20 le kum 5 thinlung put na nei la. Le Mirang pa nih chimmi ka ngeihmi cu anih cu nili nili tiang hi ti rawl hi mu vegetable tha ten ei energy drink te hna din lo cun thingthei te hna rawl ul pa lengmang ti tampi din ahcun ti kum 50 simi kum 20 le kum 5 thinlung put nan nei la ti le capo kan ei sai ko si lo nupi no tukmi hna neimi cu zan le ro i hlah mah he ka chim an ni tawn cu a si taktak mi cu Zan le rawl nei lo cun na thinlung a no thum la keimah hi tu hi ka upa ngai vi cang cu ka thinlung a no khon ngakchia tu kum peng upat ka thiam lo cu tu hi le mi zong nih khin na kum le na mui ai ke lo in ka ti ve bu pazang fan ak thong mu kan thinlung zong a no ar zuatnak ah nan ma khubung thiam thiam simi ar zuatnak am le babawi nu a ka tlaih chan tuk i rawl zong keimah hmang in a ulmi si ka dawt tuk a tlaih chan tuk ve Zei kan ti hnga ti ka va tlawng ta zan hnih riak in. Le cu a chim. Sa chum nih bia na chimmi ka lung a tlin lomi le ka lung a ve ah kai zum khawh lomi cu ti. Na tlanval lio sualnak kong na chim ah kei cu ka zum bak lo ti. Zei ruang ah ka ti le na kut tong ah mi a nem tuk cu ti cu. Hi bantuk kut nem mi cu an sual kho bal lo ti cu. A ruang cu rawl na ul lengmang ahcun na thinlung a nem te lai. Na kut ke tiang a nem dih lai cu. Dok kan Khrihfabu nu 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 pawl khi nungak pawl khi an kut kan i tlaih tikah khin ka pachum zei na kut an ai thu si ti na kut nem an ti cu atu hna cu rawl kawl lo nak sau deuh le mu kut na hak hak deuh ve cang men lai kha biadang pia ka van chim i rawl ul tuk mi cu zoh hmanh law rawl ni sri te hna na ul khawh ka hrawng na thinlung khi ti toih mi lo ka la cu vulei pi a deih bak in dai ser thar mi kan lo cu khuaceu kan zo zong ah hin ai dawh tuk kan khuahmuh ning vialte kan thlen dih rawl tuk mi pawl hi rawl tuk mi nih vawleipi kan tei bak a dai bak thiang thlarau ṭhawnnak nih a kan pi nan Khrihfabu zong kan duhpiak mi hna cu rawl rak ul uh ti si ko ka kalnak poah dong lo ka chim peng ko lai ziruah ti si ahcun thlarau ca lawng si lo te kengfah thrifah mit ṭhat lo kal ṭhat an dam dih mi cu aw a dam mi kong tam tuk kan hnuai ka chim cang kha thiang thlarau ṭhawnnak le kan kat fawn cu aw Zawtnak vialte damnak ca si ee ka ti kha. Kha cun ka han kan van kal ṭhan lai i daihnak kha tlamtling tein an hmuh lai mi tuah mi cu ti. Mi cungah kaimi pawl hi keimah ve pi nai ti lio caan hi Pathian hmai na tlak lio cam caan si cu. Kei hi zeihmanh ka si lo ee Bawipa na ti lio caan hi Pathian hmai cungpi na um lio caan si. Kan nung le toidornak kong kan chim cang caah atu ahcun ka chim ti lai lo. Cun mi toi ai dormi cu ram chungah him tein a um lai. Kan Bawipa Jesuh pei ai toidor tuk cu. Mi ke zong a ṭawl dih si. Than tim hmanh ah vancung ralkap a ṭung hna lo, a zam lengmang cu te. Vailam cung an a thih tiang bak hi Bawipa nawl a ngai. Sal sinak ai thim rih. Cawrawinak kuang bak vancung pennak hi Jerusalem nai thok lo. Mirum inn chung nai thok lo. Cawrawi einak Bethlehem kuang nai thok. Hi te lo hmanh a pemtu kan caah cun sui le ngun nak in a lian ngan deuh. Inn nak in a lian ngan deuh. A thluachuah ngan taktak mi si. Ka te kei zong ka co ve. Mi cungah zeitik hmanh ah kai kai tim bal lo. Toidor. Ka nupi cung zongah zeitik hmanh kai kai tim lo. Ka fale cung zong kai kai tim lo. Sal sinak kai thim peng. Hakha a ka tlaihchan tukmi Esther um. Ani cu Pathian rianṭuannak khan pension a la cang. Ini ka tlun te hna sal sinak kai thim ning, motor zong ka thenh dih ning. Ka fale ka tin zong ka riam dih, an lu zong ka me dih, ka nupi zong ka kholh thiam ka tuahmi sal sinak ek zong ka ṭawl dihmi kong ka chim. Ka chim tikah cunu cu a ka tlaihchan tukmi keimah hmang vancung pennak a pemi a fapa zong Bawipa nih thlen piakmi si tikah hi tluk Pathian nih hman i hi tluk i man lo i tluni cu bantuk i nupi le zong khol dih evei ah ek in zong ṭawl dih fale zong an ka tin zong riam dih ma bantuk cu a si kho lo ka ti le ka lung a rak tling bak lo ti na phungchim ka ngai deuh i aw a si tak kan pa le hna Bawipa nih cawisan hna kan timi hi an i toidor tuk caah Bawipa nih cawisai mi hna si ko hi kei zong ka pem ve kai lawm tuk ee a van ka chawnh cacun nan Khrihfabu zongah ai toidor mi paoh Bawipa nih an cawi hna lai sia chum toidor cu kan thei ko kan i toidor kho lo zei nai toidor khe kho khe lai nun na cawng lo ahcun toidor cu na kawl lo ahcun ca zong cawn lo cun kan thiam lo cu te Rian zong ṭuan lo cu inn zong ai caw kho lo te. Na kawl lai, cu hnu ah na co te lai. Nu le pa hmanh kan i toidor lo ahcun fale toidornak ding lam khi a zei khoika hmanh ah lak khawhnak um lo. Father ka van nol thiah cun nu le pa thlacam huam lomi cu fale nih huamnak ding lam hrim lo cu. Nu le pa ngaihthiam nun nei lomi fale cu zeitin hme ngaihthiam nun can nei ve hnga? Kha bantuk si ve cu. Hihi kei hi innchungkhar kong chim pengtu ka si tikah khan mu kan nu le kan pa pawl pe thlacam nan huam lo tuk. A cheu cu thla nan cam nan nan nun cawn nan thei lo. Nun rep nan thei lo tikah nan fale nan zoh hna tikah ka pa hi a nun cawn ding um lo. Hi ka lei fale pawl le bang cu na chimmi le na tuahmi ai lo lo tikah cun an in zoh la le an fim tuk tung le an ni na chuak la. Ka pa lih lawng te sin ti ko la cu. Kha bantuk si caah khan nu le pa zong kha na fa sinah toidor va cuang law na nupi sinah na va sinah va cuang. Kan hnulei ka chim cang kha fa chim ngai tukmi sin ai cawng kho lo cu. Chim ngai lo na lung an fahter lengmang sinah khin toidor nun ngei thiam nun cawn hau har ko lo ma. Na nupi a fel tukmi sin nun ai cawng kho la lo. An hro cer lengmang mi sin va cuang man. Har kho ni hi ka khin dawh kan ni zong thi deng ma kan cawn ve nak cu. Na va fel tukmi an dawmi sin ai cawng kho la lo. Na va ca na lung an fahter mi sinah khin toidon nun lungsau nun Jesuh ka hram kun nun va cawng hmanh. A theipa na co tikah cun mu na mitthli na zun te ko lai. Bawipa nangmah nih an i tinhmi kha fek tein aa tlaih i nangmah an bochanmi cu a tlingmi daihnak kha na pek hna ti. Isaiah 26 ah a mi pathum ah Bawipa nangmah nih na tinh ning in na tinhmi kha fek te ai tlaih i kei zong hi tangka ka hal bal lo inn motor ka vawlei cung thluachuah ka hal bal lo ka halmi zeidah si ti ahcun Bawipa ka thinlung put hi nangmah duh ning a si khawh nakhnga ka chung a lut tuah ka control kai ka dang hin nangmah lawng nih ka ve ve kum hong ka ve ngaihthiam nun ka neih bawm toidor nun ka neih khawh nak a ka daw lomi zong ka dawt khawh nak hnga zong ngaihthiam khawh nak bawm cu ka halmi si ko kai thla i inn lianpi nan cawknak ca dingah a kum kum in rian nan tuan tangka nan khon in nan cawk bak inn lianpi chung nan um kha bantuk khan ka kawl bak ka co bak ve le minung rial tan ahcun he me te kan si asan Pathian mit hmuh a ngan tukmi kan si ve thluachuah kan co ve kan chung le nun a lian ngan tuk keimah cempi kan i tinak hmun ah cun daihnak um kho lai lo zan ah ka chim bantuk khan sa ṭial nih a khen tuk cu palh lo zongah ka palh tinak hmun ah khin daihnak um te teinak lakah sang bikmi cu leh lo vawlei cung a power ṭhawng bikmi cu leh lo cu kan tei hna tiah nan ruat ko lai nain Pathian hmai sung cikcek Pathian nih an lehrul te hna nan cei te ko lai cu kei ka hriamnam cu leh lo leh lo si dai te um tak si tikah homan in ka tei ve lo leh lo cang ah dih ko cu zeitluk an kan ṭhuat zongah a power a ṭhawng tuk kha hriamnam te kha na neih si ahcun na nupi nih bia chim len zongah let lo tein na um thiam ahcun na fa nih na va nih na um thiam ahcun thluachuah timi ra thlum ko lai kan Bawipa Jesuh Khrih hi tukawng no bantuk an hruai zongah vancung ralkap auh ṭung hna lo an ka tha lai ti thei ko cu te awn lo au lo tein a zulh ko hna cu khuaruahhar taktak cu kan nih cu hi tazacuai zong zei kan rel lo li chim zong zei kan rel lo ṭhek pek zong i li li i pe mi pawl hi ti bantuk mi lung a fahter mi hi ti bantuk keimah cempi hi bantuk pennak chung a luh khawh si lo te cucaah asala Isaiah ngan pakua relnak paruk ah kan ca ngakchia pakhat a chuak fapa pakhat pek kan si amah cu a kan uktu bawi a si lai ti Jesuh Khrih hi an uktu bawi si maw dawtmi le nau hna nan innchungkhar ah bawi maw na rianṭuannak ah na motor nak ah na family an Jesuh a bawi maw a kan uktu bawi si lai ti van le vawlei amah nih uk dih vancung ah Jesuh bantuk an um lo vawlei amah bantuk an um lo an uktu bawi cu si maw piangthar pawl hi kan duh paoh in kan um hi Jesuh nih a kan uk lo tinak si cu thinhan ah thinhan ning bia kan chim mi lung kan fahter hna lo mi lung fahter lengmang hna lo na cei bak la zu hmanh na zun lo na zun lo ahcun Pathian min ka chim ngam keimah nih ka thei tuk cang hi pawl cu a tuak tan tuk mi ka si ca Kha bantuk zong kan daihnak nan hmu kho lai lo cu. A kan uktu bawi a si ahcun a duh lo ning kan nung ngam lo. Na rianṭuannak ah na boss pa na ṭih bakmi na manager a ṭhut ko cun na duh paoh num kho lo. Ziruangah na upat na ṭih cu te. Van le vawlei sertu Pathian nih kan inn chungah ṭhu ko ti thei lo na duh paoh num ngam la lo. Khrihfa upa meeting zong na duh paoh holh ngam bal lai lo. Miphun hruainak ah duh be be tuah ngam lai lo. Cucaah a kan uktu bawi si lai. An uk maw? Pathian dawtmi Khrihfabu an uk hna maw? Innchungkhar khan an uk maw? An uktu bawi cu an si maw? Nang le kei tham cu rianṭuan ah kal i inn phak lan a thi manh mi pe kan si ko cu. Mim nei zam bantuk ni zan kan ti kha. Van le vawlei sertu Pathian an uk maw? An uk lo ahcun vawlei na ca daihnak si kho lo. Na bawi a si maw? Na siangpahrang si maw? Innchungkhar khar Khrihfabu le pumpak kan nunnak ah Jesuh Khrih kan bawi kan a kan uktu si ahcun kan duh paoh in kan nung ngam lo. A duh lomi lungput kan nei ngam lo. Mi huat kan nei ngam lo. Ziruangah kan upat kan siangpahrang kan upatu hei si cu. Rak i check ve ko, rak i check ve ko. Hi kan a chimmi cu amah cu khuaruahhar fim chimtu si cu. Atu kan chan ahcun Thiang Thlarau in rian a ṭuan cang caah cu Thiang Thlarau nih cun na thluak, na thinlung, na body vialte an uk dih ahcun fim chimtu. Keimah mihrut ngun chum hmanh pe a ka fimter dih cu. Zu ka din tuknak ah ka thluak hi zakhat ah 45, 50 hrawng lawng a tang cangmi. Zu in ka thi bak lai ti ai ruat cangmi ka si. Ka nupi le ka nu thlacamnak thawng Bawipa na ka zaangfah i rawl ka ulh tuk tikah e atu pei ka fim si ko hi. Phundang chim si ahcun vawleicung mifim kan timi hna zong Bawipa a ṭih lomi poah fim in si kho lo. Bible ah Bawipa ṭih hi fimnak hramthawk a si ti. Bawipa ṭih le daihnak te hna an i pehtlai dih ai ṭhen khomi an si lo. Khuaruahhar fim chimtu a si lai. Nai pal tikah ka fa nai palh hi Khrihfabu hing bu hruai ning nai pal hi nupi le fale zohkhenh ning nai pal hi biachim ning thluak man ning nai pal hi an an fim an chim maw? Pathian duh lo ning rum ti ka fa tin salo ti an ti maw? Thiang Thlarau bak nih hruai cangmi hi ti kan i pal tikah a kan cawnpiak cu kan thinlung ah kan ṭuan ning a kan hmuhsak cu biachim kan i pal man a kan cawnpiak cu nupi le fale ṭhithruai kan i pal man a kan cawnpiak cu tuak man a fim taktakmi Pathian khuaruahhar Pathian si cu pianthar tiang lawng za maw za hlah hallelujah tiang lawng ma za hlah mitthli tlak tiang lawng za ma za hlah za ni mam hlah mitthli a tla thluamai maw ka nu ti mi nan ṭhalo tuk hi mi huat nan nei tuk hi a nga lu te Bawipa nih duh lo keimah ve pi kan i ti peng hi Laimi cu ka rang kan i tap dih cu kan hnulei kan chim cang na kha Khrihfabu pakhat ah Laimi power neimi paoh an sawm dih hna an kal poah hin an luak an luak an i teng an the rival tlung kan i nuam tuk an ti Tidim lei kan hawi le siama nu khan le zamnu tiang an sawm hna power neimi si caah a donghnak lei an ka sawm ve le ka va kal ve ka va kal i ani ka va kal ah an rak i ṭhen cang i a tangmi an chat chairman pa nih khan sia chu maw kan Khrihfabu lai pa evangelist kan sawm dih cang hna nangmah hi tuan tein rak in sawm selaw kan kuai bak hnga lo meeting kan van tuah ciammam i ngaihthiam nun kan nei ti lo toidor nun kan nei ti lo thlarau le kan pem ko nain bia kan van el ciammam cu keimah maw nangmah ti si tikah kan i si kan bu a kuai bak ti tuan tein rak ra lo kan kuai hnga lo e ka ṭah bu zong ka rak ngaihthiam hna hnga ngaihthiam thluachuah ngan khawh ning hi timi pawl le chimi an kan cawnpiak bal ve lo te an piang thar maw thar an lam maw lam revival tlung maw tlung tuk me te an ken chen luak la view out tuk chu tha maw tha sihmanhsehlaw ngaihthiam nun an nei lo va le upat an thiam lo nupi dawt an thiam lo Khrihfa pa meeting ah minung hawi nun an ngaihchiatter lengmang hna cutikah cun nemam nemam an kuai dih an lungthin a zawt tuk ah thi dih ni tim cang cu cu lio cun kei ke va kal ve an chat chairman pa nih kum khat ah voi khat tal hi cu na kan rat hnawh peng ah ṭha ko lai a ka ti ve kha bantuk khan Bawipa nih Bawipa Bawipa kan ti ṭung Thiang Thlarau nih a kan hruai kan ti ṭung tikah a cheu cu ka lung a hring tawnmi cu a chung ummi hi Pathian Thlarau si loin Thiang Thur Thlarau a si men la tiah ka lung hring min tam pah cu zeiruang dah an zia chia tuk cu Jesuh a zia chia bal lo Cuahcun khakha na bawi le na uktu nai ser lo. Khrihfabu a buaitertu zong hi mi piangthar lawng te kan si cu. Hnahchuah nek neinak neimi zong hi zeitindah kan dam khawh lai? Innchungkhar zong dam kho bal lai lo. Bawipa nan ṭih lo kan a ṭih lomi paoh bantuk an si cu. Duhning paoh biachim hmangmi Bawipa ṭih lomi nan si cu. Thinan ah thinan ning i mui lang aw lang pulpit cung langter Bawipa ṭih lo bak mi nan si. Zeitin hmanh in daihnak an hmu kho bal lo. Cucaah a ṭhawngmi Pathian zungzal a zungzal hmunmi pa daihnak bawi ti si lai ti si. Zungzal a hmunmi pa a ṭhawngmi Pathian van le vawlei hi Pathian a ser bak zeitluk dah ṭhawn. Hi Pathian duhnak hi kawl peng hmanh. Vancung thluachuah lei thluachuah na co lai. Kei cu Mirang holh ka thiam lo ti hlah. Ka thiam e ka cawnnak niam niam lo ti hlah. Lung tikip hmanh a autertu Pathian. Van le van sertu Pathian nih hin mu takhan a chimmi cu. Cu ruangah vancung pennak kong kan hnung le tlawmpal ka chim cang fawn kha. Vancung pennak cu e mu lo chungah thuhmi ro a si ti. Mathai ngan hlei thum he sawm li ah. Mipa pakhat nih lo a thlawh tikah diamond a lian tukmi a thuh a chungah lo chungah a chiah tikah vawlei a chil tikah cun an hmu kho lo. Milam zong nih an hmu kho lo, holh thei lo holhmi zong an hmu kho lo. Khuachia ṭhawl khawhnak power neimi zong an hmu kho lo. Cawnnak sang, cawnnak niam zong an hmu kho lo. Lo thlopa pakhat nih a hmuh sual tikah ee hi kan pe ko hi. A lungai lawm tuk caah a lo a khuh ta i a lo ning a neihmi vialte a zuar i cawk bak ti. Kannih zong kha ai thupmi thil kan hmuh cang caah mi tampi nih hmuh khawh lomi mu mi ngeihthiamnak phen ah khin cu hmanh ahcun kan thinlung zong maan cikcek te kan ṭhuatu ngeihthiamnak phen ah khin ai thupmi si an hmu kho lo a thluachuah ngan tuk toidornak phen ah a thluachuah ai thup rolnak phen ah Bible carelnak phen ah a kan daw lomi dawtnak phen ah a phen lengmang ai thu tik an hmu kho bak lo. Cucaah kei zong ke inn le ka lo vialte kal tak dih bakin kan hnulei ka chim cang ko lo ma kha. Sa Awng To nih cun kanmah kan Khrihfabu ṭhang ve mi si tikah ka u sai lo pa Pathian rianṭuan hi a ṭhusan lo e ti ziah a ṭhusan la lo ka ti le e sai lo te pawl an tlangval cang sai lo nu rianṭuan a ṭhawng tuk ti cu sai lo le bubawi te pawl khi Pathian rianṭuan hlan siang kai li hrawng si Sa Ṭial Thang Pathian rianṭuan hi a ṭhusan lo ti ziah ti le tlangval bak si dawn tu nei lo ti nang cu tuak la ha siangngakchia tuk rih a nu le sining kan thei dih atu Steven te pawl atu kum 16 kan sang cu mu kum 18 kum 20 kum thum si khina pawl khi kum 7 hrawng an si lio si ahi i tluk di si in man a fak mi kaltak timi cu ka thluak nih zo lo te Pathian nih van ka hman van ka cawisan tikah Siang To nih timi cu cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte pek nan si ṭhiamṭhiam ko lai timi nangmah hin a si a ti cu an Khrihfabu tiang a sawm cang cu hika i sia CEBC i sia Thawng Lian an nupi Bawi Peng nu nih khin Pathian rianṭuan a rak i thok ka te motor sen te na van i mong Indiana hon na hon ah kan cun khua ka ruah an ka ngaihchia tuk te. Hi Bible catlang pakhat hmanh cawn lo. Fimnak a hawi tuk lo. Biachim rel zong a thiam tung lo. Hi zei thla lawh te la a nupi le fale zei tuah ti hna te ka lung re thei ning a mak ti cu. Asinain atu ah na min hi Abraham ah thlen ding si ti cu. Zoh lo kan Khrihfabu American ah kan lian ka ti le kan in sawm. Atu ah na nupi le na fale man a tlawn na tlawn hna. Na thawng chimmi vialte piangthar ciami vialte kan duh dih. Na min Abraham ah thlen ding si. Na rak hon lio kan kan zoh ka celh bak lo ti. Abraham zong kha ti. Capo ah ka seih le mu. A pa in chung ko ka rualchan vialte a chuahtak tikah Abraham ko thlen na kal la ti le ka thei lo ti ti. Nang zong kha cuti phun cun van halat na kal dak ning nai thei lo ti. Pathian rian ka tuan lai te hin ti. Pathian nih le ka rian tuan ah ka ti peng tikah Bible siang ka kai lo tikah ka duh bak ve lo tuan kai tim lo hrim. Kan pa Dr. Van Ramruk zong nih keimah bantuk Pathian en hman la ti zong ka duh fawn lo. Kai kai tim tho lo. Ni 21 kha lio ruangah rawl mi zong ni thum zong um bal lo kan lio kan mah chan ah khan. Ni 21 rawl ka van ul tikah Bawipa nih kal cang kal cang thluachuah kan pek lai. Na lunak na chuahnak paoh thluachuah ka pek lai van ti tikah kan nu kha ka van chim a duh bal la ti ka zum lo. Kan nu nih Pathian aw na theih cun na kal ko lai ta ti le ka van kal hi oh kalnak ding ah le mi nih an kan thei lo cu aw American ah zei bantuk motor dah engine a fa bik dah si tlo bik timi ka kawl online in motor Toyota Yaris timi te khi engine fa te 1.5 te si aw ka mu le sen te si Mihrut ka lo ngai nak cu online bak khan ka kut in ka tongh ti ni. Hi motor hi na rian tuannak dingah na ka pek dingah cun tangka ka nei lo ka kal lai i 2 hour chungah an ka pek sile kai lawi pi la na rian tuannak ka hman la ka ti. Ka va kal i te hi ka duh ka ti hna an ka tu an ka tu pek na zi bak an ra lo kai lawi pi bak ve. Cu motor te cun America nih ka cul ta dih cu. Eh Dallas le DC kan hna khi mu zan khuadei ka kal cu ni thum rawl kul thaizing ah khata khan ka rak kal Bawipa nih a ka zaangfai kan ṭuan ka ahcun ka nupi nih hin Pathian rian ṭuan nai le thau ka thi la ti ka thinlung a zaw ka celh bak lo ai ṭhem bal lomi kan si tikah innchung kulu zong ka lau ti cuti cun ka um le na hong kir hau ti si rak dir law thla rak cam na thri vialte sam dih thiang thlarau rak au ka chung a lut ti rak au ka ti au bak ve Bawipa nih thluachuah pek ve khata khan Bawipa nih a me bikmi lung tikep cat ai lung tikep bantuk bak a simi kha a van ka cawisan tikah Bawipa nih a ka zaangfah i kai lawm tukmi cu kan pa le a lungfim mi vialte nih hin na kan cawnpiakmi hi upa lungfim nih kan herh tuk hihi kan pem ahcun kanmah kan dam lai kan ram dam lai ti ve cu kai lawm cemmi si innchungkhar zong kan dam lai ti cucaah ka hme ka ngan ti hlah vancung pennak cu an ṭam ci bantuk si ti a hme te a si nain thlaici tu tupa nih vawlei van tu tikah a ṭhang ciammam i thlaici vegetable vegetable kung ah a ngan bik a si ti a cungah va nih bu an tuah khawh ti cu bantuk cu a si ti mirang holh ka thiam lo ti hlah nangmah chan ah Pathian um taktak nangmah level tein ka chuan pek lai kan fale pawl hi mirang holh lai holh dah an thiam deuh kumbira an thiam tuk hina chan ah Bawipa nih van ah kan cawi hna lai ti si na duh maw na duh ahcun nu le pa hi Pathian duh ning te nun hau ka timi cu David siangpahrang zong Pathian nih ka biakinn na ka sak piak lai ti na kut ah thisen ai nih na kut na sa lai lo na fapa Solomon nih a sak te lai ti a thu sawsawh lo thingthluan ṭha vialte damh piak dih suingun chawva damh piak dih Solomon nih fawi tein a sak chim duhmi cu American ram ah hin pianthar tiang lawng a za lo hallelujah lam le kui tiang lawng za lo ngaihthiam nun a neimi nu le pa ai toidormi nu le pa milung a fater lomi pekchan nun a neimi Bawipa nawl ngaimi a kan daw lomi zong daw tiangin miding fel bak na si ahcun na theipar cu Bawipa nih cawi te ko lai thu khawh si lo thu khawh si lo cucaah cun hika hin vancung pennak cu lo chungah a thumi ro si ti tuan deuh hmasa kan chim cang kha khuachia ṭhawl khawhnak power man neimi hi vancung pennak chung lut lo te kan hawipa cu India cawng chuak si Bible degree la si American phak zongah khet worker a ṭuan a piang thari a zikin ti lai healing power nei a duh tuk nak ah hin TB Joshua tiang a va ton cu mi chung i khuachia bak a chuah khawh cu asinain an Khrihfabu he an celh bak lo pulpit ah kai an pastor le an Khrihfabu he a hli dih cang hna cu thah timh cang hna pastor le Khrihfa pa le an inn an va kal le zei kan ti hnga ani pa zei hitin hong kan ti ti hlah kan thinlung a ba tuk a cu ahcun Khrihfabu vialte amah nih buaiter dih cang cu ma cu kan naupa pakhat nih a ka le sia chum nih a lu ahcun hi pa hi a ching theih ko la ti a ka chim bak lo ka ka van kal bak ah keimah ai ti nan a ka cer ko cu ka holh lo tlawmpal bia kan i ruah i rawl a ka pek i ka duh lo champion kha a ka pek le keimah nih ka timi cu kha ka nau atu bantuk i na si peng ah hin cun zoh hmanh nai palh dih cang le Khrihfabu a damtertu siloin a buaitertu na nupi tiang nih an celh ti la lo tangka sifahnak nih an din lai na fale nih an celh la lo ti cu ruangah kan pa Dr. Van Ram phungchim rak ngai ti keimah phungchim ka ti duh lo a fim ve ka kal le cangka bakin ka phungchim ngai zan khuadei bak ka ngai ti dan cu Pathian ai bulpi chim a pemh lo rawl le ul tuk hoi cu le an inn chung a dai maw nemmam Khrihfabu dai maw buaitertu sang cu an lung a rawk tuk cang tikah ka phungchimmi ngeih hnu ah khan Bawipa nih zaangfai e kha Laimi ah Dr. Van Ramuk le Sangun chung phungchim ngai u zumtu vialte kan i pal dih cang hi keimah hrim kai pal nan lung kan fahter mi hna ka ngai thiam u pulpit cung bak an nawl hna cu a nawl hna tikah thawng chim ah rak i thawh len hlah ka ti nun rak cawng ta cu ruangah ka le khin ka khin mulin lei ma si ka khan Christmas tuah an sawm a va kal tikah ka le khi cu voi tam tuk kal cang cu Khrihfabu pakhat a voi thum pawng ah ka kal lengmang mi si tikah khan ngun chum nan thei maw ti kan theih ko ti amah phungchim ngai van ram phungchim pianthar zeitluk rawl zongah vancung pennak pem lo cu kan puar tuk. Kan nupi le hmanh kan celh lo. Khrihfabu zong kan celh lo ti. A nupi he kan i chawn le Pathian thlarau nih umpi ko nain nun ah cun keimah nih ka tei tuk a ti cang cu. A fanu hi a hrocer tuk nak ah a straight le siang te hna lak hau cang cu. Inn bil pek ding te hna nei lo. An thi ding. A nupi a zaw cang cu. Khakha Thiang Thlarau co maw co cun nun thiam lo tuk mi kha cu. Ni sawm le rawl mi zong hi a ngai ti ti ahcun ti nun tam tuk cawn hau cu. Ni kul in kha rawl mi zong cu ruangah ong sia ong to khi mu a sual ngai nain a van piang thal kan Khrihfabu ah atu cu Bible degree pahnih lak i pastor rian a tuan i ni kul in khat va khat rawl a ul ni sawm li a ul ni thu a tlawm mi tete cu ul tuk cu American pastor rawl ul bik si uchum ti le hoi ka ti le American ni sawm ni rawl mi pawl hin na kan cawnpiak zok lo ahcun atu hi an tette khan mi ka ngeih le a si kho ti lo mi nih rawl hi an ṭih la ti an i phorhlaw cang ti cu ka ka kei cu rawl mi cu salam ka pek dih hna ziruang te a har tuk rawl tuk mi ka si le mu ni sawm ni rawl te hna cu nunnak va pek khi thi le va thi ko ning ti thlarau nun khi sang cu salam pek phu upat phu bak an si cu ka ka nun cawnpiak ve hau cu mah ka doh bia si lo mu keimah kha ka pemh ve ca si cu kha ca khan hika hin Bible ka relmi lei ka van kal lai thuhmi ro thil bantuk a si ee ti khuachia ṭhawl khawhnak power nei mi zong an hmu kho lo toidor an pem lo ngei pem lo pastor te hna cei tein ṭhuan hmang cu bantuk kha Bawipa nih duh lo cu kha bantuk khi evangelist pawl hi kan i palmi tam tuk tikah kan pa le Baptist kan pa le an kan rem lo an le khamnak an co ve cawnnak fimnak an za tuk hruainak an thiam tuk ve thlarau le kan i rual lomi lawng ka si tikah evangelist ningcang lo tuk kan cawn tikah a kan duh bak lo cu ka ṭha te phung chimmi kanmah pawl tiang kan duh lo chih cang cu zuruang te cun ai palh min tam tuk tikah cun mu kharuang kan kan pa Van Ram nih chimmi cu Hakha i revival ni zakhat hrawng rak tlun lio ah khan bung sain tiang an ting dih an khar dih asinain Hakha i kan pa le vialte khi an thinhang dih pum zong nih pum duh lo a donghnak le in ka sawm ve ti le ka va kal ti le zei ruangah dah nan i lawm lo maw ka ti hna tikah kan i lawm tuk hen ta asinain pulpit cung cun pei kan si khawh tawk tein Khrihfabu a dawi a ṭuan ve mi rul fale in kan ti ti cu khuachia fale in kan ti ti an bia ngai hlah kan ti ti cu zeitindah kan duh ve la ti Hakha CCC bal siang kha khuachia siang nan ti piak hna cu kha bantuk i kan mol tuk tikah cun baptism zong ah thawngṭha chim in kan sian ti lo mah kha zeitik hmanh ah daihnak an hmu lai lo an innchungkhar zong dai lai lo keimah ka theih cang pawl rem lo mi an nei cu kan pa le a pem di lo timi cu dawt an hau cang cu chalu maw a pem lo ahcun hruainak kong an pem an cawnnak sang khamnak an co cio cu thlarau lei kan vai rual lo lawng ka si ko cu rawl ul tuk mi nih ul lo mi kha eh ani cu ul li lo a pem li lo ti thei ding si ko cu kan i pal dih cang cu kha vawlei a dai kho lai lo evangelist le pastor man kan kal ti kho lo zeitindah Khrihfabu dei kho lai miphun dei kho lai cu ruangah thumi ro thil kha ai hmuh sual tikah e a ṭah bu zong mi ngaih thiam cang Pathian ca sian lomi nei lo ai toidor lomi pakhat toidor a kawl ciammam ai thupmi thil a hmuh cang kei zong ka hmuh caah sushi tuah thiam taktak mi dawr ka kal tak dih nikum lawng inn ka nei cu cu lan inn zong ka nei fawn lo ai thupmi thil ka hmuh caah a cheu nih cun an ka soisel le ti a hlan tuk in kanmah hlan tuk American phan mi Laimi a phan hmasa pawl cun atu tiang inn nei bal lo an ti ka thei ko ka thei ko a biapi ah ka chia lo kei nih a biapi tuk ka chiami cu hell tla dingmi minung pazat vancung ka kaipi hna lai ai romi ka rem hna lai ngaihthiam nun toidor nun din ka co khawh lai tangka kawl in kawl ka co bak ve ka fale nih ka nun i cawn bak na seh ka nupi le ka fale ca thluachuah phurtu pa ka si lai ka zia bak in ka langhter lai ka kawl bak ka co bak ve cacun Pathian nih kan ca sian lomi nei ti lo a ca sian lomi kan nei lo zongah ai thupmi thil kan hmuh cang kan neimi chawva a nei lomi ca sian lomi kan nei lo ka neih chung cu ka cawi hna seh sian lomi ka nei lo an ka cham le cham lo zong a buai bak lomi ka si zei ruangah ti cun ai thupmi thil ka hmuh cang cu mi ngaihthiamnak phen ah tangka tangka thongkhat ngaihthiam ol tuk thong hra ngaihthiam cu a thluachuah kan pa van ram ka uarmi si America DC an phak ah kan cawnpiak i ka kai lawm ngai pakhat hna nupa cu ti minung pakhat hna nih Tangka ting zahnih hlen hna ti. 2010 hrawng i ting zahnih cu tam tuk cu. Chamnak caah a kan cham khawh nak nga thla kan cam piak an ka ti ti cu. Ka tuak ti mah nih mu. Ting zahnih hei nei na sal an cham bal la lo. A cheu lawng an cham hna la ti pawl ka ruat ti cu. Thla ka van cam cu ting zahnih ngaithiam viar hna u ka ti ti. A ping a bek a bing tlen cam piak na si. Kei zong kha bantuk ti ka hmang tuk cu. Nai zong ah Seattle ah dollar thong hlei kua an hlen hna. Ka phungchim ngai tukmi an si caah za chum hong phun la hong phan lai i amah nih siseh a ti ning paoh kan tuah ko lai ti. An pa cu Bible siangkai cu amah cathiam si mifim si mirang holh zong thiam bak. An nu miding fel tuk si ve. Ka va kal in nupa tein ka hotel rai kha nan ngaihthiam hna lai mino ti nan si. Chan tampi nan nei rih. Bawipa nih nan hmai thluachuah an pi an an hngah ko hna. Tampi ngaihthiamnak phen thluachuah cu a ra te lai. Siapa vei mu tangka kan dih hlen mi lawng si lo cu te. Kan lung a kan fahter mi pei cel ding si lo cu. Let lo tein kan um ko. Ziruang cun na phungchim kan ngai tuk ti. Kai lawm tuk e ti thluachuah ka pek hna. Mi sin zong nan chim ti lo rak ngaithiam hna u ti. Thluachuah nan hna rak hngak manu nan tette nan khan te lai ka ti. Atu kan pa vanram rung chimmi zong cu an pa nih cun a ngaihthiam colh bak hna ti. An nu nih ai harh tuk ti. Aizawl tiang bak a ka zulh ti. Nisri rawl kul ter le cu hnu ahcun ka ngaihthiam ko hna ti ti. A kum vui vui chin ah kan i tong ti. Mah kha ting zahnih kan ngaihthiam mi hna ruangah khan kan inn chung i tangka lutmi hi khalan vialte nak an tam deuh ti cu Cu bantuk an pa zong cu evangelist le Laitlang evangelist ah ka duh bik mi si. Toidor nun nem bak cu. Khata khan Bawipa nih hin thumi ro thil a hmu cangmi hna cu mi ngaihthiamnak phen ah a kan daw lomi dawtnak phen ah mi palnak ngaihthiamnak phen ah khin ai thupmi thilum ca khan khakha kan van co tikah rawlulnak phen ah a si cu kha. Vancung pennak cu ti rili chung i chehmi sur bantuk si ti nga phun zakip a tlaih dih hna ti thluachuah nan timi vialte a tlaih dih ti cu Pathian um taktak hal len hau lo ka ti kha. 47 nak ah vancung pennak cu rili chung i chehmi sur bantuk a si, nga vialte a tlaih dih hna. Pathian nawl tu ngai lo kan duh paoh in Pathian nih kanmah tluk ceu lo kan rel le kan lung le theih caan ah kan Bawipa kan hei ti sawh cu zeitin hi Pathian nih duh la? Kan unau kan rualchan hna man an duh lo ning in kan um peng i kan lung le theih caan lawng ka u ka nau hong ka bawm an duh la lo ka bantuk si ve cu. Bawipa kan Pathian, midang nih an kan uk sihmanhsehlaw kan Bawipa cu nangmah lawnglawng na si ti. Isaiah 26 rel lang hei thum ah American pi Joe Biden ti pawl phoi nih tu kan uk. Asinain kannih Khrihfa kan uktu cu nangmah na si, kan Pathian cu nangmah na si kei cu ka ti bak. An ca zong a thlak cam ve. Cucaah zumtu mi piangthar vialte nih hin Bawipa a lung kan fahter peng ahcun theih awk simi cu uktu ṭhalo a kan pek la cu rak thei. American minung vialte zumtu hi kan nin kan nuncan ziaza nih Bawipa a duh nih a duh lo tuk ahcun uktu kanmah duhmi si lo mi ṭhalo kan pek la rak theih ṭihnung tuk cu. Kha ca khan cu bantukin Bawipa cu a kan uktu le siangpahrang ai ser cangmi hna, fim a kan chimtu, daihnak bawi taktak ah ser cangmi hna kha bantuk minung na si ahcun Isaiah 32 relnak 16 ah ram chung hmun kip ah mi nih dinnak le biading in rian an ṭuan lai. Vancung pennak chung a lut cangmi li an chim la lo, an i phorhlaw la lo, mi lungfahter an duh lo Khrihfabu zongah nupi le lungfah man na siang lai lo, fale lungfah man na siang lai lo. Kha bantuk minung na si tikah cun rian na ṭuannak ah dinnak in cun biading in na nung cang lai. Mikip nih a dingmi thil kha an tuah cio caah ti. Vancung pennak hi na nupi nih a rak pemh ve, nang nih na pemh ve. Ngaihthiam nun, toidor nun, lungsau nun na rak cawng, na rak pemh ve, na va nih pemh ve. Nan i si kho la lo, ai si kho lo. Khrihfa pa 12 vancung pennak pemmi lawngte mi lungfah a duh lomi thluachuah pin dih lai ti theimi pawl ai toidormi upa 12 i tong law ai si kho lo. Nan dam taktak lai cu. Cucaah cun mikip nih a dingmi thil kha an tuah cio caah dinnak le himnak zungzal in a um lai an lakah ti si ko. Nan sinah hin himnak um cang lai. Pathian um taktak. Pathian nih a kan hmuh dih. Pathian mi hna cu an inn an inn ah khan daihnak le himnak a um lai ti. Bawipa dawtmi hna, Bawipa lungtongmi hna piangthar tiang lawng ti lo. Piangthar mi huat nei pawl a ngah lo cu. Keimah ve pi tiang ngah lo cu aw. Cun vancung pennak chungmi ngan si cangmi nan inn chungah daihnak um lai ee. Nan thinlung a dam tuk lai. Nan pawngkam ah zeitluk a buaibai zongah nan nih innchungkhar nan dah nan thluachuah nan hmu ko la kha. Hi kan piangthar innchungkhar mitthli hnap duk he na cia lo ah piangthar Bawipa nawl ngaimi innchungkhar cu himnak nan hmu lai. Cu ruang cun pei na pawng ah mi thongkhat na velchum ah thonghra an thi lai nang cu an tawng lai lo ti cu. Hi bantuk hi ruah sawh ding si lo cu a si taktak cu. Ka chim cang ka ni zan ah hi tluk in khual ka tlawng le COVID-19 hnu mu ka nupi le ka fale tlawn ka tlawn ah airport ah nazi pathum pali din hau timi ka tong bal lo. Vanlal Sailova te pawl hon lio zong ah khan kan pa le pawl hna airport an riak lengmang kha aw. Ka khan khual ka tlung peng ve cu. Kai din bal lo. Bawipa nih hin himnak a kan pek cu. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang pakhat a hman ṭhan. Milu vialte khuaitu bantuk kan si cu. Fale nih nuncan nuncan cawn awk tlak bak. Khual ka tlawng tuk tikah ka fapa Ephraim kha high school a graduation graduation day ah khan ka um ti lo. Um ding ka si ti lo. A nu kha ngaihchia tuk, kei zong ka ngaihchia ve. A ruang cu a ni thla an chimmi tlai tuk cu aw. Kei nih ka timi cu ka fa ka um kho lai lo hong ka ngaithiam. Nan nan chimmi a tlai saza te in thanmi hna tlai tuk tikah ka ti le ka lung ai lawm tukmi cu papa na rian hi mu mi zapi nih ṭuan khawhmi si lo. Na fa zong nih kan ṭuan kho lai lo, mi tampi nih an ṭuan kho lo. Nang cu kal ko. Nunu um ko, ka hawi ka ka brother pawl an tam tuk. A ti le van ṭhat ah ka schedule ka van check tikah cun home crusade i family a buai tuk mi an um le zan nga ka rak pek mi hna ka det ka det hna le zan zan thum lawng ka tuah hna ka, ka ngaithiam ko ti thluachuah an co ve ko mah zong kha ka va tlung i ka fapa he cun lawmhnak bia kan chim ṭi mu chim duhmi cu Pathian nih kan ca zeizong vialte hi a rak tuaktan dih ko cu kan zong kan innchungkhar pawl khi kan sining vialte hi Bawipa nih hmu dih ko ee. Harsatnak kan tonmi zong Bawipa cawnpiaknak lawngte. Hreitlung fang kan tat ni bantukin Pathian a kan tat ve cu. Har taktak i kan har khawhnak dingah. Ngaihthiam nun kan neih khawhnak ding ngaihthiam ding kan pek. Mi dawt ding kan neih khawhnak dingah kan sifa lio zongah tangka te hlan kan hal. Kha tikah khan e Pathian nih keimah thluachuah hmuhnak ding a van ka thlah a van ka thlah piak mi si cang hi. Kha kan nun kan cawng i zawtnak fahnak ngaihchiatnak zong tampi kan tong. Khakha hreitlung kan thing kan haunak dingah har te tat bantuk in a kan tat ve. Nizan ah ka chim bantuk in ka hma te hna American cozah nih kum khat chung damh kho lo sizung nih. Cu ma te hna a ka neihter. Sifahnak a dongh tiang a ka inter, ka pa te hna a ka hlawtter. Ka unau nih an ka zamtak, ningzahnak fakpi ka tong. Kha vialte kha Pathian nih a ka chawnh i kum nga ka rau ve. Cu hnu ah Khrihfabu chungah upa saupi ka ṭuan i rawl lei hruaitu ka si. Kha hnu ka van aw hnu innchung ka fale zohkhenh a ka cawnpiak cu ka van kal. Bawipa nih a ka zaangfah cu. Atu ahcun tangka lem khawh kan si lo. Inn zong lem khawh kan si lo. Zeitluk i cei cikcek i atu Indiana hrim zong ah hin kan hnulei a hlanpi deuh kon ka minu pakhat nih ceilak in a ka ṭhuat. A ka ṭhuat i zan ah tampi nih an ka leng nutung pawl nih an ka chimh cang an ka tlaihchan tuk caah an ka chimh tikah zeitin dah a leh hnga timi kha an ka hngak cang cu e a si maw va chim ko seh poi lo kei cu ka let la lo ka hmaan e ka pale ka kha ka let la lo chim ko seh an khuaruahhar ve ko a pe zong an pe ngam ve ti lo keimah le lam bawipa van ah ka cawi chin lengmang cu tuk kan ṭah bu mi kan ngaihthiam mi hna pei tam tuk cu leh si lo te let lo tim cu hi ka an kan ṭahter anmah nih an tuar lawng si lo khi ka le bawipa nih van ah kan cawi cu kanmah ti hna hmanh mu kha kha cu van kal tak cu ruang cu pei daihnak cu kan co khawh cu vancung pennak cu ti thilnu bantuk si ti cu khi luk angan 13 ai mi pakula khan mu thilnu khi rawl nan chum tikah kan lai lei tang khin nu nih pa nih rawl an chum i beng chungah khin facang um rawl an chum ciami an phul tikah a ning pi le tho dih ti cu vancung pennak na pem ahcun thilnu a dipmi te fate cu khi bantuk khin na si lai thluachuah na hmu lai mingkan ah an ser lai hi ka rel bak ah hin e ai thupmi thil hmu har tuk ai Ho nih dah thilnu lung fian khawh lai? Ho dah an ṭamci fian khawh lai? Bawipa nih a kan bawmh fiannak kan pek caah atu cu Bawipa nih mu Pathian zaangfahnak in a lam kip in mu cawisan si cu a lia okay A lianngannak cu a ṭhawng chin lengmang lai. A ram cu a dai zungzal lai. Ka van uar tukmi cu a lianngannak cu a ṭhawng chin lengmang lai ti. Jesuh Khrih cu kan khamtu le kan bawi kan i ser cang i kan chungah a taktak atu kan chimmi thawngṭha na pe nai nun ahcun a lianngan chin lengmang a ṭhangcho a ṭumchuk na panh kho bal lai lo. Kan hnulei kan cawn cang kha. Miding mi hna cu tum kung bantuk an si ti. Ṭhal caan zong a hring diltel te ti cu. A tar lei hmanh ah a thei a tlai lengmang mi bantuk an si ti. Vancung pennak a pem cangmi cu nan tar deuh deuh, nan tuah sermi a liam i liammi kha a tlai deuh deuh. Hring dildel tein nan um lai ti. Tum kung cu nilin lak zongah a hring cu aw khi bantuk khi nan si lai ti cu. Kan Bible hi, kan Bible hi Rel sawsawh ding si lo cu pemh hlan lo in rel ding tampi zong rel tim tu hlah tam tuk rel tung i pakhat pem tung lo i mu veve tampi ka rel ti pakhat nunpi tung lo tha lo cu na rel mi ni ka te pem lak in rel law na pem kho lo si le pastor zong bawmh hal na Pathian zong bawmh hal ho evangelist zong kan hal ko ma kan na pem ti la le na nun vialte an leh dih ti ko la cu. A ram cu a dai zungzal lai. Mah kha Isaiah ngan paruk hme pasarih kan hmuh. Cun a chim ṭhanmi cu Siangpahrang David fapa pakhat bantuk in a ram cu a uk lai. Atu thawk hin caan dong tiang hmaan te le ding tein a uk lai. Ralkapbu Bawipa nih hi vialte hi a tuah hrimhrim lai ti. Cucu Jesuh kong a chimmi si le Jesuh cu kan chungah um kan ti ṭung. A kan uktu a kan tlanhtu kan ti ṭung ahcun ti Jesuh nih a nun a hrawmh cangmi hna cu bantuk cu kan si ve awk si cu. Mi hmete an cawi lai. Na ziaza lang lai, ngaihthiam nun toidor nun na ziaza lang lai, na theipar tlai thlum ko lai. Ding tein a nung lai, uk na lai ti. Ralkapbu bawipa nih tuah lai ti. Cu bantuk na si ahcun ti Isaiah 57 relnak hlei kua kan hmumi cu an dihlak in lamnai i ummi he lamla ummi he daihnak kan pek hna lai ti. Bawipa nih ka duhning te ummi cu daihnak nan kawl lang tangka nan kawl nan hmu kho lo tingkhat nan nei tinghnih nei nan duh inn nan inn ṭha nan nei ṭha deuh nei nan duh a dih kho ti lomi daihnak nan hmu kho lo fimnak cawn lengmang zong ah daihnak an hmu kho lo inn ṭha lo ṭha tang an kawl daihnak an hmu kho lo sihmanhsehlaw tutan kan cawnmi vialte vancung pennak hi na pemh si ahcun nai nunpi si ahcun a chung ah na luh taktak i mengan na si ahcun ah daihnak kha kan pek hna lai ka ti hna. Ka mi hna cu ka damter hna lai. Thinlung a dam tuk, thinlung a dam tuk. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu tilet a thomi a tho zungzalmi rili bantuk an si ti. Tilet cu a tho zungzal i hmunhnawm le nawncek kha a chuahpi zungzal. Piangthar miṭhalo bak hi kan um cu. Mi palhnak lawnglawng a hmu mah palhnak ai hmu bak lomi mi piangthar um cu. Khakha tilet a thawhtertu, Khrihfabu buaitertu, pianthar ṭung innchungkhar thluachuah phittu an tam tuk. An tam taktak. Kan hnulei hlan tuk Pathian rian ka ṭuan hlan te ah kan nu le pawl nih thlacam an ka au ka kal. Thlan ka campiak ciammam i nazi pahnih le cheu ah kan rau khi cu ka cam kho lo cu aw. Thlan cam lio hin atu ka sining ding ning vialte zong an ka an rak phuan cia. Ka ke tiang an ka ṭawl dih. Le atu ah hin ka van si tak te kai lawm ngai in cungah. Le cu hna cu an thangchiat si loin thlarau an pemh bak. Biaphuan zong an nei bak, atu nain kan chimmi pawl an pemh ve lo. Hong kan cawnpiak an ti le rualo piang ka ti tikah cun ka dir ve ko. Atu bantuk hna kan rak si lo cu kan rak Pathian nih ka ṭuan hlan hrawnghrang Pathian ka duh tuk lio hrawng ka si. Cu ahcun ka hong dir le zia rawl camnak nan kal tikah mitthli tlan rawl nan ul nan rawl a ṭang. Inn nan van lawi tikah rawl ulmi nan si nan i philh i nan val in rawl zong an chum ti lo. Nan fale nih innchung zong buai din ti zong an thlit dih. Nan va lawi tikah nan pale nan hro colh hna. Hetchet nan fale nan volhpamh hna. Ziah hi nan tuah tiah vut ka chim ko cu. Mah kha annih zong a ruah kan thei tuk lo. An va lawi bak khan e kan si bak hi. Rawl kan ul kan va lawi tik kan rawl ṭam. Kan vale nih rawl an chum lo innchungkhar a buai tuk. Kan hro ciak hna. Hetchet na va na fanu na nupi rawl kul hi thei lo maw? Zero na chum lo. Fale hetchet nan hro hna. Timi ka van chim tikah kan si bak an ti. Le kha na chim hnu khan kan van lawi bak in kan vale kan zoh hna in ti. Zaangfahnak lungthin kan nei in ti. E an pemh rih lo. Rawl ul i kalmi a nupi hmanh ca pei rawl chum a thei rih lo hi kan ti le kan va kal le kan dawt khawh hna an ti cu. Kan fal nih inn hi zeitluk an rak buaiter zongah lungsau tein kan fim cang an ti. Alan cu kan hong lawi bang kan hro colh hna an ti cu. Kaka rawl ulmi sin i philh cu. Kaka vancung pennak pemh lo. Thlarau tein pem maw pem. Ngaihthiam nun pem lo, lungsau nun pem lo ka si cu. Khan ah khan kan i tlaihchan thai hna Bawipa nih kan zaangfah. Ani zong Pathian i hman ve hna, keimah mang thluachuah zong tampi an co ve. Pathian cu thangṭhat ko u tiin biakinn chungah an au lio ah Bawipa aw nih cun sakhi kha fa a hrinter hna i thingkung thingkung kha an hnah vialte a choi dih hna ti cu. Bawipa thlarau nih hruaimi hna Bawipa an thangṭhat a power a ṭhawng tuk. Sakhi bak nih fa hrin ti Salm fung 20 le fung kua relnak pakua. Thingkung hnah vialte cu thli nih a choih dih hna ti. Khuachia rianṭuannak lei rianṭuanmi pawl nih khin a bupi thlan camnak hmun ah cun an pawng ah kan um kho lo ti cu. Thlacam hi a power a ṭhawng tuk le mu. Ri kha cu van kal tak rih si. Rili thuk pipi kha Bawipa nih uk hna ti. Vancung vanlawng nan zuan ah khin na zoh ko la cu. Vawlei hi ti lawng ti si le a karlak tete ah vawlei bi tete nan um. American pi hna vancung zoh a fat khawh ning mak hi aw. Ti lawng ti si mu. Ti chung sahrang le sai tia tia ti nga pawl zong hi a uk dih hna ti cu. Kan Pathian nih hin aw khuaruahhar Pathian siangpahrang bantukin zungzal in uk hna. Bawipa nih a mi hna cu thazaang a pek hna i thluachuah daihnak kha a pek hna. Kha Bible cu pakhat tete lawng la awk ṭhat lo caah Pathian thangṭhat hi a ṭha maw? Ṭha tuk. Thangṭhat lawng a za lo. Thangṭhat ṭhawn ngai ṭung ngaihthiam nun neih lo a si kho lo. Thlantlang ah Siama Esther nih anih cu bawi si. Thlantlang khuapi khi doctor nu khi a sang cem si amah a changtu mirum bak an si. Na kong an in chim lengmang i kannih cu AG kan si. Kannih AG cu thangṭhat i damnak si ti si kan thangṭhat zungzal i kan dam kho bak lo ti. Taksa damnak khi mei si hnga thei hlah. Thinlung thlarau innchungkhar kar daihnak um kho lo ti ka chim duhmi si lai cu. Zarhpini ah zei thlalawng ah tiah na phungchim ka vung ngeih tik e hi damnak si ti ka hmuh cang ka ti. Cu an Khrihfabu AG ah cun Laitlang evangelist vialte tonnak an nei i zan khat ah evangelist pahnih nih phung an chim peng. An sin ai pum pak lo ka sin ai pum peng. A donghnak cun kai tuar ti lo. Siama zia hi kan nai pum peng. Nanmah pei evangelist Laitlang an thang vialte kha zan khat ah pahnih peng nih phung an chim ka ti. A si lo. Damnak taktak hi hi si lo. Khi cu kan theih bun peng si ko ti. Nangmah chimmi hi pei damnak. Dinnak thawngṭha kan herh tuk la lama miphun kan miphun ah dinnak mangṭam a tlung ka ti kha. Kan nung le dinnak kong ka chim le tu ka chim ti lo hi aw. Laitlang corruption tiva luangmi si cu. Eh eh Kawlram vialte khi. Newin chan in mifir ne kan uk le firnak khualipi ai cang cang. Kha vialte kha. Le pei kan hnulei zong ka chim kha Evangelist Thla Mung kha Pathian i hmanmi si rawl ul ni thum. Ngun chum kha ca ṭhan u. Laitlang ah hin an cawnpiak na minung lawng nih nan herh lo thingkung saram thlitu tiang nan herh te. Laitlang ah dinnak um lo te. Toidornak um lo Pathian nawl nan ngai lo. Ca ṭhan u a ka ti ti cu. E ka rak thlung te lai mu ka ti ve. Cucu phorhlawtnak caak chimmi si lo. Cu ruang cun pei kan hnulei ka chimi ka van nolh ṭhan lai. Laitlang i pastor pa le a nupi ning ka timi cu kan nih Khrihfabu cu revival ah cun degree kan la viar cang te. Mitthli tlak le hnapduk luan le zarhpini paoh cu kan si peng te. Lam le kui ah cun hallelujah cu kan ṭhawn ning a mak te. Mi ngeihthiam phunphai kan thei lo te. Vale upat phunphai zong kan thiam lo te. Thlacam ti hmanh hme an i rem lo cu ti kon pastor nih. Hihi na kan cawnpiakmi kan herh cemmi si ti ve cu. Kan thinlung a dam kho lo ee ti cu. Bawipa nih khuaruahhar in thluachuah kan pek ve annih annih kha mu. Cu ruangah Bawipa nih a mi cu thazaang a pek zungzal hna. Cun thluachuah daihnak pek hna. Eh, kei nai mu ka thinlung a dam. Lung le theihnak phunphai khi pakhat um kho lo. Ka fale kong zongah lung le theimi ka nei lo. Khuaruahhar khi si ko. Atu kan nung le ka chim ka chim chim lo. Hasia nih Michael hin um le Michael zong cu Pathian zummi si ve cu. Asinain kai net lo. Mirang holh in phung ka chim kho lo caah Mirang holh bak in khamnak thawngṭha zarhkhat chung crusade tu piak lai. Na ngeih hau ka ti ko lai. Ai thleng bak lai ka ti. Zia kan mah mani pei si tama hman kan thlen hna cu. Eh kan mah hmang ni thlen cu. Zia thlen la lo. Minung pei si ti. Lai pa hna nupi dawt kan thiam lo tuk hi aw. Mirang pa nupi dawt an thiam ning mak hoi cu. Hasia dawt a dawt khawh ning ka zoh le ti. Papa a ka dawt tuk cu aw ti. Oh, cu pei ka duh mi si ka ti ko cu. Lai pa le bang cu nupi hro ciar hna kan hmang tuk ani pawl kan tuk hman an si ve lo cu. Midang ah ka van pial ka ngai thiam mu. Kha kei chim duhmi cu kan tonmi vialte thluachuah lawng te si ko cu. Mitthli tlaknak zong thluachuah ai thleng dih. Thangchiat soisel zong kha ah thluachuah a kan bawh ko ti kan theih cu. Kha Bawipa Pathian i a chim a chimmi bia cu ka ngai lai. Hrulam kha hrulam a simi lam kan lam kha zul ṭha ka zulh kan zulh ṭhan lo caah a mi kan nih hi daihnak a kan kamh ti kha Salm 85 relnak pariat ah mu atu ah hin zohhmanh law atu hi kan cawnmi vialte hi zan fatin te caan pek te nan hong ve Khrihfabu ah pastor le hruaitu nih zeiti tal in kan Khrihfabu hi hmuhning ah lungput ah nuncan ziaza thluachuah kan ṭhangcho kho hnga maw tiah lungre thei te khuan khanmi chungah hin ngai sawhsawh hrimhrim lah. Kan chimmi Thiang Thlarau bawmh hal law na salpa nih in bia na kan ruahmi hi thluachuahnak ka chungah thlung ko seh Thiang Thlarau tiah bawmh rak hal ve. Cu hlan in na lungput le na zumh na kal ning na lam ṭhalo vialte kha mertak cang hna tuah ti hlah bia ṭhalo zong chim hlah. Pathian duh lomi tuah hlah. Zeidah Bawipa nih a kan kam? Ka mi hna ka nawl a ngaimi hna cu daihnak ka kamh hna. Innchungkhar daihnak, miphun pumpak thinlung daihnak nan hmu lai. America nih zoh hmanh ani ko nan thinlung a zawmi nan tam tuk hi aw zia si la lo cu kan lungput le kan tuahsernak nih a chuahpimi lawng te si ko cu khi bantuk cu lungput ṭhalomi khi bantuk in um bal lo. Asala sorry, lungput a ṭhami kha bantukin um bal lo, kan dam cu. Cu ruangah cun ka chung an Bawipa nangmah lut law ka chunglei vialte nangmah nih ka sersiam dih. David siangpahrang nih tuahmi khi na rel tikah nangmah zong nih tuah ve kei zong kha Bawipa ka chungah lut law nangmah nih ka control ka ti peng ve cu aw. Amah a upatmi khap awkah khan aa tim zungzal i aa tim zungzal ko i kan ram chungah hin a sunparnak cu a um zungzal lai ti cu. Cu ruangah Pathian a lungduhnak a lawmhter pengmi hna, Pathian nih a duh lomi a tuah lomi hna lengmang kha cu daihnak kan hmuh caah amah a upatmi khap awkah khan aa tim zungzal ko i kan ram chungah hin a sunparnak cu a um zungzal. Innchungkhur khar ah na lu atu keimah santlai lo pa hi kan Khrihfabu voikhat kai pum ahcun zeitluk dah ka sunlawi. Ka tlun le tlun lo a thei lomi hmanh nih kei cu hnu ṭhut ka duh lo ma na kut na thlirmi kan van hmu bakin kan thinlung dam an ti cu tuk hmanh. Kan Khrihfabu phungchim duh thiah an ka duh tuk an ka thiah kho lo kai menh lo cu te. Khitiang khin Bawipa nih an thumh lai cu tuk hmanh. Voikhat nai pum lo ah hin dakaw an in hlam dih lai cu. Meeting voikhat nai tel lo eh ani pai tel lo cu si kho lo an ti lai cu tuk hmanh. Oi khat cu kan naupa computer thiam tuk mi ka va leng le kei cu DC um hi cu hmailei ah Pathian rianṭuan ka si kai ṭhial hau te ko lai Indiana ka ti le zei kan ti hnga ka pa sia pa ṭhial lo. Vawlei cung khual na tlawnnak hin mah khi kanmah Khrihfabu si timi hmanh hi kan hmai hngal tuk ti cu. Kan thinlung ah hin na caam zungzal ti. Ka kha Pathian nih a tuahmi si cu. Kan inn chungah rawlnak kha kan tuah hna lo khat. Revival a tlung ciammam le kha thlacamtu pawl zong nih khan an timi cu kan pale pawl nih e kan Khrihfabu hasia pa na kan pekmi kan i lawm tuk. Hi thlacamnak zong amah nih dirhmi si. An ti le kha khan headset revival tlung ciammam. Ṭa le mitthli tlak an ciammam cu. Zein ti nan inn chung kan hmu bal lo. Nan kong kan in theih hna. Kan hong luh tikah nan si taktak. Pathian thlarau nih nan nunpi hna. Zanṭim ah kan hawinu Laitlang hong tlungmi profet bantuk biaphuan neimi nih zanṭim ah thlacampi a kan timh. Ka fale kha anu nih anu kha va au hna ka ti le an i hngilh cang la. Sazama nu nih hi ka lei fale pawl an thinhang la ti. No, an thinhang la lo. Ka fale thinhang la lo. Va au hna ti. An i hngilh cang nan hong tho. Thla van kan campiak cu eh. Pathian rianṭuanmi inn ah thla tam tuk ka cam cang ti. Nangmah innchung bantuk ka hmu bal lo ti cu. Nan innchung ah hin vancungmi an um hi te hi ti. A thi bakmi thla na cam la nung ti la ti cu. Asinain a thi cangmi thla cam bal hna lo. A thi cang lai sizung lawipi u timi minung khoi panga paruk hrawng an dam ve cang mu. Bawipa nih kan zaangfah. Khakha Pathian nih a tuahmi si. Kan thinlung a dai tuk, kanmah hmangin Khrih sunparnak hi kan hnu kan hmai, kan aw, kan kut, kan ke, kan zia, kan za a lang dih. Cucu Pathian nih tuahmi cu. Daihnak kan chum cu. Dawtnak le zumh awk tlakmi sinak cu an ra ṭi lai. Dinnak le daihnak cu an i tong lai ti. Salm 85 relnak pahra. Dawtnak le zumh awk tlak sinak cu an ra ṭi lai i dinnak le daihnak cu an i tong hna lai. Pathian Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah Jesuh nih nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang a ti. Johan ah 16 me 33 ah zumtu mi piangthar nih vawlei kan tei kho lo hi te. Mi zeitindah vawlei tei lai? Vancung pennak a pemmi nih vawlei kan tei bak. Vawlei nih hna kan hnawh hrimhrim lo hi Bawipa fale hna. Tangka duhnak nih a kan tei lo, inn ṭha lo ṭha duhnak nih a kan tei lo na inn ṭha pi kan um ko. Tangka a tingting in kan nei thluahmah lo nain kan herh baumi paoh a tling peng ko. Kan thinlung a dam tuk, vawlei kan ke tang kan chia. Mi zei bantuk? Toidor nun nei cangmi, mi huat a nei ti lomi cu kan thinlung a dam tuk. Ngaihthiam nun a neimi kan thinlung a dam tuk. Pekchan nun a nei cangmi, Bawipa nawl ngaimi cu vawlei kan tei bak cu. Piangthar nih vawlei an tei kho lo te. Inn chungah a ṭap nain biakinn chungah ni mi an tam tuk te. Sikolu te. American ram ah hin motor ṭha inn ṭha lo ṭha nei ko nain inn chung khar mitthli ai ciahmi an tam tuk. Cu zei ruangah? Pathian daihnak an kawl lo, Pathian pennak an kawl lo. Mah duhnak lawng tein kawl peng cu. Lenglang zong an ni ko inn chung an ṭap cu. An tam tuk American ah hin. American ko ah hin Pathian duhning nun hau khunmi lo cu. Laitlang te hna cu bantuk lungtheihnak zong um tuk lo cu. Kha nan lakah a fimi hngalhnak a ngeimi an um maw? Jeim ngan pathum hei thum ah nan lak Pathian dawtmi Khrihfabu hin nan lakah hin hngalhnak a ngeimi nan um maw? A fimmi nan um maw? Cu hna nih cun a fimmi le hngalhnak a ngeimi an si kha a ṭhami an nunning le toidornak lungthin le fimnak in an tuahmi thil ah khan an langhter awk a si ti. Hi fimnak hi scientist pawl fimnak bantuk a chimmi si lo cu. Bawipa ṭi cu fimnak si cang ca Bawipa nawl ngaimi Bawipa ṭi cangmi hna cu a cawnnak sangmi anmah a san ning level in a niammi le an niam ning level cio in cun nan fimnak kha computer zeitluk thiammi mirang holh thiammi zei bantuk na si zongah cu na fimnak cu phorhlawtnak caah maw mi zei rel lonak caah maw na hman ahcun Pathian nih mifim an ti bal lai lo. Mifim a timi cu cu hna nih cun a fimmi le hngalhnak a ngeimi an si kha a ṭhami thil an nunning ah le toidornak lungthin le fimnak in an tuahmi ah khan an langhter awk si. Toidornak a neimi mifim an si cu Pathian mithmuh ah. Ngaihthiam nun neimi mifim an si, Bawipa ṭihmi mifim an si cu. Vale upat thiammi nupi dawt thiammi pawl, nu le pa chim ngaimi pawl Pathian mithmuh mifim an si cu. Scientist an fim tuk nan ti lai. A zei vancung kong zong thei ṭung lo. Hell kong zong thei ṭung lo. Hell men tlak te ko lai cu Bible ning te cun. Khrihfabu chung zongah hawi ka thiam ka sang na ti. Na thiam sannak kha toidornak a lang seh. Ngaihthiam nun a lang seh. Minung fahter lo a lang seh. Khual ka tlawnnak ah pastor pa nih ka cawnpiaknak a duh tuk i bia a ka ruah. Siapa dang cu bia kan ruah tuah lai ti e ka ti. Kan Khrihfabu ah hin ti kan chat chairman pa nih ti kan Khrihfabu a kan play dih ti ti. Kan lung hi a kan fahter tuk le kan nu nih kha kan pa na ka dawt ahcun hi bu in hong ka chuahpi ka thi cang lai ka straight tuk zan zong kai hngilh ti lo hi a ka ti ti. Jesuh nih kan ca tuarmi fah bantukin kum hra tal cu kan tuar hau ka ti ti. Ka dawt te zei kan ti hnga ing ko ka ti ti. Cu pa cu Pathian duh lomi tuah ṭih nun khawh ning mu. Kum sarih hrawnghrang hnu ah khin tuzing cu siapa ton kan duh ah ka ti ti. Elaw ka ti ti. Ka lau pa ti zei ko la si hnga ka ti ti. Ka va kal ti le kan van i tong le Sazapa kan Khrihfabu na umnak in tuchun ni tiang na lung kan in fahtermi hi kan fahtermi hna hong ka ngaithiam tiah ka nawl ti. Ah, si lo si lo. Kan in ngaihthiam le pe tu tiang kan tuan ko cu ka ti ti. Tuchun hi palik nih an ka tlaih cang lai ti ti. Ah, a poi tuk ṭung ka ti ti. An tlaih le ti zeitik hmanh i chuak ti lo ding thong an thlak. A sualnak cu ka chim lai lo. Ruang ti cun ai dawh lo le mu. Mi lungfahter te hna hi aw ka tei tiah na ruah la ha. Sungh cikcek vancung pennak pemh lo mah le mah thluachuah i khar kan dih chiatsernak cung i tlunter. Ṭih a nun khawh ni mu. Zeitik hmanh chuak lo ding American thongthlak na thei bal ma? Ting hnih in amah khan khawh a si ti. Ting hnih an nei lo. An nei kho lo ting hmanh ah sifak tein si ve cu. Cun pakhat hna bu zongah an pastor nih a ka chim. Kei ka Khrihfabu cu an rum tuk cang i meeting van tuah zongah pastor le talo kan khiar ti lo te. Ka lung he an ka fahter tuk le kum khat le cheu kai hngilh ti lo te. A si ṭhet tuk nak hin mu. An khua Khrihfabu ah an ka sawm le cu zongah cun zeitluk thlan ngen ti ahcun ngun chum cu thlantlang kan theih tukmi si. An ti le a duh lo le an ṭang ti cu. Ka va kal tikah an i pum duh bak lo. An tangka kan siam an rum tuk ve hna cu an dawr cu zarh khat ah thong 30 hrawnghrang man mi lawng te si tikah cun chim ko ahcun mu an pastor nih lungfahnak ka chim cu an khua cu khualian si tik ka va kal tikah motor mong kho bak lo ke mani ka mong dih cu kei nih ka timi cu oh mi van chia tuk an si ai an hmai ah chiatsernak nih hngah ko hna ka ti. Cucu bak cu a lung a fahtertu a khawngsawng pa cu a dawr thong 40 hrawng zarh khat man mi an ting. Cu an zapa hna cu ti ei kan dawh se an chia piak cu lo cu thi ding cang cu zaangfah bak hi cu. Cu lungfahternak cu Pathian nih zoh sawh ti lo cu. Cu pa cu a dawr an ting diam ai. Restaurant lianpi ka tuah la ti le a van tuah cu COVID nih van din na le a sung dih. Hmun dang ah kai ṭhial la ti le a fapa chim ngai ko ruan timi kha an kal lai bak ah Pathian nih bak a sualter ciammam le kha. A dizu ai ai meaning phun pa a a lai a point a tam tuk tikah cun palek nih hi kan khuan na chuak kho lo, hi ka area pin na kal kho lo an ti cang cu. Mi lung fahter, na nupi lung fah zong fahter hlah, na va lung zong fahter hlah, na va chung, na nupi chung, na pastor, na Khrihfa upa member zong ngaihchiatter hna hlah. Zeitik hmanh ah daihnak na hmu kho lai lo. Na thinlung thong a tla peng lai. Na vawlei na ca hel sang la kha. Le hika a langhter duhmi cu nan fimnak le nan hngalhnak cu thil ṭha nan tuahmi ah, nan i toidormi ah, ngaihthiam nun nan neimi ah, Bawipa nawl nan ngaihnak, minung nan fahter duh lonak ah lang seh cu mifim an si ti. Pathian mitmu i fim timi le vawlei fimnak ai lo lo. Lo ni mam hlah. Jesuh man kha ai ai minung rel ta nak ahcun ti a fa tuk an rak hmuh cu. David man ka doh chiti thu ding an rak rel lo cu. Ka bantuk si cu. Ai lo lo. Sihmanhsehlaw nan lung chungin mi hnahchuahnak nan ngeih i mi cungah nan thin a hun peng i nanmah zawn lawng aa ruatmi nan si ahcun mifim kan si tiah i porhlaw hlah u ti. Bible nih duh bak lo. Mifim tiah i ti hlah u. Mihrut nan si tinak si ko cu. Cu bantuk fimnak cu vancung in a rami si lo ti. Mi piangthar pawl huatnak nan neimi khi Satan sin rami si ko la khi cu ka zum lo. Zartiannak mi lungfahnak Pathian sin ra bal la lo. Cu bantuk fimnak cu vancung i Pathian sin rami fimnak si lo. Cu bantuk fimnak cu hi vawleicung fimnak hi a si i thlarau aa tel lomi khuachia fimnak a si ti. Ṭih a nun khawh ning hi. Hnahchuahnak le mah zawn lawng ruahnak a umnak poah ah remlonak le ṭhatlonak a phunphun a um zungzal ti. Keimah ka ding midang an sual ti poah ah miṭha bik ka si ti mu. Cun hika midang zong nih mi cungah na hnawhnak pek lo ka ti kha. Buaibainak um zungzal ti. Cun ka chim ṭhanmi cu sihmanhsehlaw cunglei a rami fimnak cu ti a hmasa bik ah a thiang hi ti. Jesuh sin a rami fimnak cu a thiang bak. Thianglim mi huat nei lai lo. Rem lomi nei lai lo, ai phorhlaw lai lo. Jesuh sin rami fimnak hi keimah ve pi ai ti bal lai lo. Na chuah nek nak nei lai lo. Cung lei rami fimnak si ti. Dai te le nem te na um i ti. Hawikom cungah a ṭha. Midang zaangfahnak na khat i thil ṭha tampi a tlai. Dawtnak a tlai, ngaihthiam nun a tlai. Lungsau thinfual a thei tlai a ṭhami lawng te si ti. Na piangthar cang rak kawl. Kan nih zong kan kawl ve kan co ve. Ngaihthiam nun kan tlai, toidor nun kan tlai. Mi huat nei kan duh lo. Zeitluk in dah thluachuah a tam. Cun thil ṭha kha tampi a tlai. Na thei tlai i zoh tuah. Mi huat a tlai sual, mi rem lo, mi rem lo tlau sual maw? Nan Khrihfabu rem lo mi na nei maw? Tuak hmanh. Na thluachuah pit la dah. Midang zaangfahnak in a khat i ti. Thil ṭha tampi a tlai. Oh sorry. Thleidannak zeihmanh a ngei lo i ti. A zer zong a zer lo. Thleidannak Khrihfabu ah thleidannak a nei ti lo. A zer lo ti. Atu chan mi zumtu pawl cu thleidannak lo. Evangelist man hi kan dam lo ka thei ka thei ko ke man hi. Cun daihnak sertu pawl nih daihnak in an tuahmi thil an tuahmi thlaici nih a tlaimi cu ti ṭhatnak a si ti. Cucaah Pathian sin rami fimnak a neimi nih kan theitlai cu a ṭhami lawng daihnak chuahpi bak te. Hi hi Bible nih a kan cawnpiakmi si le keimah nih ka chimmi si lo. Okay, pariat le 40 tling cang ti. Ah, zeitindah ka chim lai timi ka chim ding ka laktak la ma laktak lo timi ka van ruah pah ca mu. Okay, ka laktak ko lai, sau tuk sul lai. Ah, cucaah atu cu ka u le ka nau hna dam tein rak um u, nan umtuning kha rak i rep u. Kan hnulei kan cawn cang ka philh lo. Korin kuat hnih a ngan 13 hi le ka dah. Maw Pathian fale vialte hna, Pathian dawtmi IZBC Khrihfabu le hawikom dawt tuzan ah thawngṭha bia hrawmmi vialte hna, nan umtuning kha rak i rep u. Bible ca nan rel lo tuk sual maw rak rel u. Thla nan cam lo tuk sual maw rak cam u. Ngaihthiam mi nih ngaithiam lo sual hna maw ngaihthiam nun rak kawl cang u rak i rep u. Cun mi lungfahtertu na si maw mi lawmtertu na si maw rak i ralring cang. Na lungput nih Bawipa lawmhter maw na khuamuhnak nih na ziaza nih Bawipa lawmhter maw ka ti kha. Pathian nih a duh lomi vialte nan nunning kha rak i remh dih u tiah Bible nih a kan cawnpiak. Kei zong ka thi tiang nun ka cawng lai, nannih zong nan cawn ve hau. Cucaah nan umtuning kha rak i rem u ti. Kan nawlnak hna hi ngai u. Pakhat le pakhat i rem u law dai tein rak um u. Dawtnak le remnak Pathian cu nan sinah um lai. Cucaah Pathian nih an dawt tuk hna caah Pathian rak daw ve u law. Pathian nih hi cu ka nunnak ah a duh lo na timi vialte rak i rem dih. Zeitindah kan i rem lai? Thlacamnak in, Pathian ca caan peknak in, rawlulnak in kan nun kan remh lai. Bawipa nih a kan zaangfah lai. Cunika hin Khrih nih a kan pekmi daihnak kha nan lung chungah biaceihtu ah ser u ti. Jesuh nih a kan phurhmi daihnak hi mi zeidah co kan ti kha a nawl ngaimi nih kan co, atu ka chimmi vialte nih kan co. Cucaah Kolose ngan pathum a hme lei nga biaceihtu ah kaan i ser u ti. Thinlung daihnak kha rak kawl u, ngaihthiam nun kha rak kawl u, hi ka dai seh. Mi huat nei hlah u, ka dai seh. A nawl rak ngai rak dai seh ti ka si. Toidor nun nei u ka a dai lai ti si. Zeicahtiah hi daihnak hmuh awkah hin Pathian nih pumkhat chung i um awkah an kawh hna ti. Khrihfabu pakhat a simi cu hika Khrihfabu nai ṭhial hlan lo cu hika Khrihfabu hi na family cang i na umnak cang. Hi chungah hin i rem hniahmah tein um law i daw cun daihnak nan hmuh lai Pathian nan cung ai lawm Pathian Pathian cung nan i lawm ve lai a kan cawnpiak. Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan cam tikah Bawipa kha nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u ti. Hi Bible hi a ngai ti tiah cun hi ti van rel ah a si kho lo. Philippians an pali me paruk ah thil kan halmi kong ah lungdai tein a hal khomi pawl hi vancung pennak chung ummi kan si cang cu. Zei thil kong hmanh ah lungre thei ti lomi cu vawlei teitu hi an si. Vancung pennak chung mi ngan pawl kha thlacam tikah hetchet voi kua le voi hal ti lo voi khat voi hnih te kan hal tikah Bawipa nih kan aw theih bak. Nan herhmi kha Bawipa hal lunglawm tein hal ko u. Cucu vancung pennak pemi hna nunzia. A caan ahcun thla ka campiakmi hna hi a tawi tuk tikah an lung a tling lo. A tawi tuk an ti. Kei nih ka timi cu a tawi le sau ai sai lo. Tawi te ka cam zong Bawipa nih thei ko ka ti ve cang cu. A cu thlacam in kan cah. Kei cu ka busy tuk cah khin Ka zo le cangka khin ka leh lo hna cu ka philh sual. Le a cheu zong nih khan hong ka ngaithiam lo mu ka philh tikah khan. Kha tikah khan motor mong pa hna si, mi ka zul pa hna si tikah ka lung chung bak khan Jesuh min damnak kan pek. Ka van ti hna tikah khan ka lawi tikah ka philh sual cang an nih an rak dam taktak cang cu ka. An van ka chawnh a hei tawi kho ning aw. Kan hnulei ka chim cang ka atu nan si pa bawipa nih van cawisan mi van a lar ngai mi khi COVID-19 si ai chun le ka thi cang lai sia chum ti cu. O si hi ka ka hei ko nazi kul reng lo van lo ci cu. Thla van ka cam piak zok ka thi lai ti cu. Jesuh min dam ka ti ka ti le kha ka ngak cam la lo. Ama nih chim ning cun khuaruahhar si u chum ti. Na thlacam mi a di bak ka dam colh bak. Hei hlat khawh ding o si le ka tuak man. A hlat le nai sai lo, a pehtlai lo. Thantlang ah ka naupa Van Thang zuri tuk mi pa kha hi ka ni ni hlei li voi khat ni sari voi ni ka rawl kul piak i Thantlang khua Pathian nih thlen cu. Khi tuk a hla mi khi rawl power ṭhawn ning kha. Nan fale zuri ca rawl an ul maw? Biakinn phan duh lomi ca rawl an ul maw? Na fa piang thar lomi ca rawl na ul maw? Nan Khrihfabu rawl nan chambang ngai ruak ti e. Bia ka chim bo rawl kong peng hong cu he. Rawl nan ul lo tuk le si rua. Kha nan Khrihfabu ṭhanchonak ding ah rawl number one si cu. Kha zong ka van kal tak rih si. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih khan ka van uar tuk e. Rawl ul tukmi cu kan thinlung a dai. Rawl ul lengmang mi cu kan minung sinak a zor chuk lengmang tikah kan chung thlarau ṭhawn tikah minung hngalhnak a phaknak zik ah khin Pathian biathli ti na theihnak si. Ka ni minung hngalhnak a lonhtu nih khan ti kha Jesuh Khrih chungah him tein nan lungthin le nan ruahnak kha him tein a chiah hna lai ti cu. Rawl ul tukmi cu kan thinlung a dam bak. Vawlei hi kan tei bak. A donghnak ah ka u le ka nau hna, nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi khahter hna u ni zan ah ka chim cang. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a maanmi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil khahter hna u ti. Hi nan lungthin chung bak ah hin chim duhmi cu Jesuh zia kha khahter u. Na minung zia kha chuahter hna. Toidor luhter ngeih mi huat kha chuahter. Phawlawt chuahter, toidor luhter. Khati bantuk khan mu a ṭha lomi chuahter, a ṭhami luhter. Kha khan tuah hna u law ti. Minung hngalhnak a lonhtu Jesuh Khrih chungah khan him tein dai tein nan um lai. Aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil khahter hna u ti. A thin tawi tukmi si timi na fa cu thi tawi ve ko la mi te. Lungput ṭhalo tukmi cu na fa cu lungput ṭha bal lo ti kha. Mi huat neimi cu na fa cu mi huat nei ve ko la mi te aw. Ai phorhlaw tukmi cu na fa cu an lo la mi te aw. Kon tuk si ve cu. Minung tampi nupi le fale dawmi na si ahcun mi huat na neihmi kha rak ngol zok Bawipa rak au. Lungput ṭhalo rak i rem zok na fale nupi zong thluachuah tlung la kha. Ka bantuk si ve cu. Keimah sinin nan hngalhmi le nan hmuhmi kha tuah i zuam u ti. Jesuh cu ka la dir ti lai lo, Paul zong a dir ti lai lo, ca hi ka Pathian nih ka nunnak ka thlarau hmanmi ka dir i ka chim tikah nan ka sawm ve tikah kan i chimmi vialte hi nan hngalhmi vialte hi tuah i zuam u ti. I zuam hna ti kha kan cawnmi vialte kha tuah taktak tu lawng nih thluachuah nan co lai e ka ti kha. Mi ngaithiam ṭha timi nih thluachuah nan co lai ma co hlah, ṭah bu zong mi ngaithiam nih thluachuah nan co lai. Toidor thla a ṭha tiah a theimi nan co lai ma co fawn hlah, ai toi nai toidor tuk na co ti la ka bantuk si ve cu. Cai ka chimmi cu daihnak kan daihnak a kan petu Pathian nih an umpi hna lai. Bawipa nih innchung ka rak umpi pengmi cu daihnak kan hmuh bak cu a nuam tuk. Cucaah Jesuh Khrih kong ah prophet Isaiah nih rak chimmi kha kan hnulei ka chim bantuk te si. A donghnak tlangkawmnak hmang ko ning law pakua van lonh cu ṭhat lai lo caah khan hi ka na chimmi cu Jesuh kong, Jesuh cu pennak ah kan siangpahrang kan uktu si. Jesuh kong prophet Isaiah nih a rak chim tikah hin Isaiah ngan 11 a me panga a mi cu dinnak an uk hna lai, an ca zumh awk tlak si lai ti. Vancung pennak a pemmi nih hin mi kan deuh hna lai lo. Kan zia ah kan tuahsernak ah na nupi na fa zong na deuh hna lai lo. Dinnak in Khrihfabu a rian a ṭuan lai. Motor mong zong a ding lai, hi zei bantuk miphun zong ah hruainak zong a ding lai. Dinnak in a uk hna lai. An ca zumh awk tlak si lai. Zumh awk tlak pastor, zumh awk tlak Khrihfa pa, nu upa, member, zumh awk tlak. Dinnak bak in a nungmi nan si lai. Tuchan zumtu cu eh uktu pawl kan ding lo tuk. Ka chim lengmang mi nan theih ko kha. Kawlram le bang ahcun evangelism corruption an tuah dih pastor zong. Zeiruang ti si ahcun an duh maw duh lo ti si lo. An fale rian an hmu kho lo. Rian hmu kho lo cang ahcun Kawlram ahcun cathiam le thiam lo kal ti lo cu rian neitu pa tangka pek paoh rian pek si tikah cun pastor nih a fanu rian lo um tu siang lo dah va pek hoi ai. Evangelist zong pek ve lih lawng tin tangka nei lo pa rian hmuh lo tangka pe kho pa rian hmuh. Khakha zei ruangah a kan uktu cu pei mifir lawng te si cu. Kawl pawl min thia zei pawl kan mah nun ah ti bantuk lawng te. Cucu Laimi lak zong a luang ve cang cu kha. Cu ruangah Laitlang an chim tawnmi khi Kawlram ai thlennak ding ahcun kum hra cung paoh thah pet siu sila kum hra tung lawng hi vat ṭhang na cun ram a ṭha la an ti cu. Maka a chimmi kha a hmaan ngai la ka ti cu. Cu ruangah cun kan ram zong a ṭha kho ve lo. Miphun zong kan dam kho lo, chungkhar zong kan dam kho lo. Atu Laimi ah kan hruaitu pawl an ding maw? An din lo cun ram an sersiam kho bal lai lo. Cu ruangah rampi a ṭhanchonak ca ding ahcun le ai thlennak ca ding ahcun zia ṭhinh dih. Bawipa nawl ngai tikah Pathian nih ram ai rawk ciami tuah khawh lomi nei lo. A tuah khawh dih. Kan nung lei ah Indiana cu ka hong lengmang le ka u Kim pa Pu Zo Tum he ve ah airport kan i tong lek cho. Rak thu ko thu ve le kan i tong le ai hasia pa kan i tong hoi hi ti le. Utum zei me na ti ka ti le. Thantlang ṭhanchonak ding kong ah an ka sawm ve le ka va kal ve le ti le. Zeitin nan ceih ka ti le. Thantlang hi a hlannak ṭha deuh, dawh deuh, lian deuh, deuh peng in kan ser la ka va ti hna ti. Zei utum si kho lai ma ei ka ti le. Si kho e pa chung ve aw. Ralkap uknak hi tei si tikah cun ti. Thantlang hi cawbuk tiang kan sauter la ti. Lava tiang na chaklei thlanglei a khat dih la ti. Thantlang innkang mi vialte UN nih liam dih hna la cucu law khi cu hlan vawlei cung thil sining ah si ti. Ani cu thil thei cu aw kei cu thei lu cu. Utum na chimmi tling tak hram seh thla kan cam ko lai mu ti. Thantlang khuapi cu nan nan um bal cun thei lai kanmah pawl Thantlang ṭhangmi kan si aw. Kha kan chuahkehnak atu live an thla le ramkung lawng te chuahtakmi khua a buar bak kan buar cang ti nun khawh ning. Hi zong kei cu Pathian i tuah kai ti ko cu aw. Le hihi kan zia kan ṭhinh dih Bawipa hmai kan kawl chiah cun UNP bawmhnak zong a tlung te lai ram ṭha ummi vialte tangka kan chuah lai. Thantlang inn kha khanak ṭha deuh kan inn zong ka sak cang la cu aw. Pu Zo Tum Hung nih chimmi tling ti taktak la cu kha. Laitlang ai rawkmi vialte hi nak ṭhan Bawipa nih a kan remh piak dih. Amah belte cu kei cu ka chimmi cu zia i rem dih hau. Miding fel si kan hau. Bible ai tlaihmi si kan hau. Bawipa nawl ngaimi si kan hau. Pathian nih tuah kho lomi nei lo mu. Le cucaah cun hika hin a chim ṭhanmi cu daihnak taktak hmuh awkah hin nun tampi cawn hau le canghngia le tuu kha hmunkhat ah dai tein an tlong ṭi lai i pawlai le meheh cu an bok ṭi lai ti cu. Tuak law canghngia a rawl thaw bikmi cu tuu tuufa cu a hmuat a ngan lo a sih bak. Pawlai le meheh pawlai a rawl thaw bik cu meheh an bok ṭi lai. Zeidah si ti thei maw? Vancung pennak kan pemh hlan lo cu miphun a dam kho rih lai lo. Chungkhar dam lai lo, Khrihfabu dam lai lo, nangmah zong na dam lai lo. Pennak kan van pem a pemmi kan van tam tuk hruaitu pawl upu an van pen tikah cun an pem tikah cun Zophei e, Zanak e, Thlualam e, Mirang minak zeidah zeidah i thleidan um ti lai lo. Tidim Hakha um lai lo. A lian nganmi kha an i toidor cang lai. Evin a puarhrangmi zong an i toidor dih cang lai cu kha. I seh um ti lai lo ti ka chim duhmi cu atu cu hi kan i seh tuk mi hi. Baptist pi nih Baptist pi kan ti cu aw. Living Church pawl nih Baptist thlarau lei thimi ti ve hna. Living Church pawl khi ke ti nau tak ang rel cu aw. The Church nih kan mah ve pi ti si hoi. UPC nih kan mah hlei ah ti si maka hruh lawng hruh taktak hruh si ka. Laitlang zong ka chim bak mi cu. Cuahcun hi bantuk Laitlang hi lungput nei hlah u. Vancung pennak pek lomi zumtu nan si bantuk hi. Vancung pennak ah cun bu thleidan um ti lo Baptist nih living church vialte dawt dih, living church nih Baptist dawt dih, UPC zong dawt, the church zong dawt, i dawt dih pei si cu. Vancung ah khin hei tuak hmanh Mara um lo, Zophei um lo, Ivy Thluala um lo. Mirang holh zong um lo, Zo holh zong um lo, zei zei holh vancung holh lo um cu. Kan hru tuk ca thluachuak an i phih cu. Zeitin me deinak kan hmu ko la? Thleidannak umnak hmun deinak um kho lo te. Tidim le Hakha le Thantlang Kawl mei rem lo lak ahcun kan ni Laimi hna nih hin ti Mirang pawl ṭhin ci, Minak pawl ṭhin ti bantuk lungput hi Pathian a fih cu. Hi ka le fale pawl hi vancung pennak an pem lo nan ti. Minak le Mirang thleidannak hi chim tuah hmanh mi hrut an in ti la. Kha ca khan canghngia le tuu hmanh kha an bok ti cang lai, an i sih lai lo. Pawlai le mehe kha an bok ti lai. Ah, Pathian Bible hi cu eh. Khuaruahhar tak si. Cun Bawipa nawl ngai lomi cu i seh zungzal si ko lai. Daihnak zong nan hmu ko lai lo, nan thi zong lung zong dai lai lo. Cu pinah nan fale nin lawh rih hna lai cu ka. Cawfa le chiandeih no kha rawl an ei ṭi lai i ngakchia tete nih an zohkhenh hna lai ti. Ngakchia nu le pa nih zohkhenh haumi nih khan pennak ram ahcun hi caw zong nih ngakchia lam um ti lai lo. Chiandeih no zong nih khan lungrual tein hawi eimi khan ei cio ko lai ti. Amak taktak mi si. Ngakchia zong an tlak an i kal ko lai nain chiandeih zong nih a seh lai lo, caw zong nih a lam fawn lai lo, a su fawn lai lo. Caw le vom kha rawl an ei ṭi lai i an fale cu dai tein an bok ṭi lai ti cu. Thleidannak um ti lai lo ti kha chim duhmi si. Caw nih facang zi ei bantuk khin chiandeih zong nih ei ve lai. Sivai a ngeimi pawngah ngakchia nih lente an i celh hmanh ah harnak zeihmanh an, an tong lai lo ti. Tuak u law, mu rul a lianpi rul sivai a neimi pawngah ngakchia in an chia ngam lai lo. Khi ah khin rul lianpipi pawngah ngakchia nih a lente nih celh lai i i cuk i sem ti lo. Ngakchia nih a tong zong a cu ti lai lo ti. A chim duhmi cu pennak ram ah cun e i seh i cuk i sik i velh um ti lo. Bawipa nih a kan dawt tu kan nih chung zong i sik kan huam lo, beel zong kan huam lo. Kan tar deuh deuh, kan i daw deuh deuh, kan i duh deuh deuh. Ka um lo tuk ruang zongah pakhat a si fawn lai. Ka fale hi ka tlun ah hin an ca ka thlum al tuk. Ka nupi hi a ka ngeih tuk nak a ṭap lengmang kan ti kha. Nupi le fale ca a thlum bak i thlum almi kan si cang cu kha. Kan nupi le zong cu ṭhiamṭhiam si cu. Innchung kar vancung pennak tlung cang. Khani khan i cawngia hau lo i chim hau lo in Khrihfabu a luang. Miphun ah a luang. Mah nih i chim zong hau lo cu. Theipar ah mah tein a luang. Rul sivai ngeimi pawngah ngakchia nih lente nih celh hmanh ah harnak an tong lai lo ti. Zion tlang Pathian tlang cungah cun thil ṭihnung thil ṭhalo zeihmanh um lo, um lo ti. Pennak ram ah cun dawt mu i ngaihthiam i toidor. Mi lungfah tel lo Bawipa nawl ngai i um si cang ca. I sik i ṭhiat thleidannak le i huat pengtlang ṭanh le mi lungfahter um ti lai lo e. Vei aw, pennak chung i mi ngan na si tikah cun mi lungfahter na duh lai lo. Pathian duh lomi na ruah hmanh nai nuam lai lo, nai hngilh kho lai lo. Na tuahsermi ṭhat lo sual hmanh ah zan khuaten ṭem lai i daihnak na hmu lai lo Bawipa na cang lai cu. Khata khan thil ṭihnung le thil ṭhalo zeihmanh nih an an tawng kho hna lai lo ee ti. Rili cu ti na khah bantukin ram cu Bawipa hngalhnak in khat lai ti. Chim duhmi cu rili hi vawlei hi ti a khatmi rili ti khatmi bantukin dai dut um cu khi bantukin innchungkhar daihnak miphun a daihnak Bawipa nawlngeihnak in dawtnak remnak in vawleipi a khat cang lai. Khrihfabu cungah hin daihnak khat cang lai. Nan Khrihfabu ah mi lung a fahter lomi, mi a ngaithiammi, mi a dawmi paoh lei thluachuah van thluachuah nan hmuh cuahmah lai. Mi lung a fahtermi, mi ngaihchiattermi, mi ngaithiam lomi, ai toidor lomi paoh nan thluachuah pit lai, nan fale zong nan in lawh ti hna lai cu. Ka bantuk si ve cu miphun lak zongah vawlei hi dawtnak le remnak in daihnak in khat cang lai ti. Zaangfahnak le daihnak le dawtnak kha cu ti tlamtling tein nan ta si ko seh tiah Paul nih khan a chimmi kha um. Judah ngan pakhat relnak pahnih ah. Cucaah Pathian fale hna tu hi pakua van tlin cang lai caah ka ngol lai i thlacam te zong kan van duh caah khan zeicahtiah Pathian pennak cu ei le din menmen hi si lo. Thiang Thlarau pekmi daihnak ai kan a chimmi cu Thiang Thlarau pekmi dinnak le daihnak le lawmhnak tu a si deuh ti. Lawmhnak hi sermon pakhat ah ka chim. Cun hmun dang ah cun Thiang Thlarau pekmi ṭhawnnak ti. Le kha zong ka sermon pali ah ka ṭhen tawn i atu nan nih sin ahcun pahnih kan chim cang. Le cucaah cun cu Thiang Thlarau pek sin i a rami daihnak cu kan co khawh dingmi kha kan kawl lai kan pianthar hnu ah khual ka tlawnnak ah ram pakhat ah cun Khrihfabu birthday an tuahnak ah a rak Khrihfabu a rak dirhtu hna nih khan min an rak pekmi um. An an Khrihfabu kumhra tlinnak ah Khrihfabu kan lawm te na lakah Pathian tel lo lawmh cu ṭihnun khawh ding zoh hmanh. Hi a min te hi ti deuh in kan remh awk a si ti an i el ni el an bu ni ṭhen diam ai. Cu bantuk Pathian biak le biak lo cu Pathian hi nih chuak tuk lak timi cu. A cu min remh ruang hna ai ṭhenmi cu an thih hlan lo i daihnak an hmu bal lai lo. Mi football thinhang tuk eh. An fale vialte teenager pawl thinhang le ti. Ai kommi biaknak kan i hmu ti lo. Hiti hin maw Pathian biak si kan i pum ti dah lo an ti. An nu le pa cu an, an, an ngeih lawng chia ko cang cu tuk. Khrihfabu ṭhen zong zei rel lomi mifim lo pawl thluachuah mah le mah ai phitmi pawl mu tahchunhnak ah adang khuadang tein um kan duh hei ti bantuk kan holh ai khat lo hei ti phun dang aw si lo i naingan zi le chung i zi zi tu i bu ṭhen te na tuak mi cu nan thluachuah pit di le ṭihnung tuk mi cu na cawnpiaknak har tuk nan ti lai keimah cawnpiaknak si lo Bible hme cawnpiaknak ka thiam lo tuk ruangah atu hi Bible ca ka relmi na hmu lo a tam khawh ning khi i tial tu la catlap khat di la aw kan nih pawl cu Bible ca rel lo nga bak lo cawnpiak kan duh hna tikah hawi bantuk i khi kai le cang kan Bible pakhat van rel bak i chim thluahmah pawl cu ak pe ve lo ka thiam bak fawn lo na cawnpiaknak har tuk nan ti lai keimah cawnpiaknak si lo Bible Pathian cu suat nih kan cawnpiak mi si le Luke a ngan pakhat relak 37 ahcun zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo ti kan Pathian ca a harmi zeihmanh lo miphun daihnak chungkhar daihnak thinlung daihnak van thluachuah vawlei thluachuah Bawipa nih tuah khawh lomi ni lo tutan kan cawnmi kan rak cawn ciami a karlak in nan cawnmi le cuhlan evangelist nan sawmi hna cawnpiaknak vialte man ka tel loin an ṭha dih kha man kha van chia law nikum kar di kan cawnmi le tukum kan cawnmi lawng hmanh hi a za tein rak kawl lo co tuah hmanh van kut ka on piak na si lai vawlei kut piak on piak na si lai i vancung ah na pennak tlun bantuk vawlei na pennak tlung ko seh timi kha nan si ve lai vancung na duhnak an tuah bantuk vawlei na duhnak tuah si ko seh timi kha nan si ve ti lai nan i lawmnak hi Pathian nawlbia si cang lai i Pathian duhnak tu kha nan duhnak ngan bik a chiami cu milunglawm nan va dah Pathian nih nan duhnak tlinter lai ti bak cu innchungkhar dei kan duh tangka na hmu lai lo motorka inn ah fimnak rumnak na hmu lai lo Jesuh Khrih uktu le bawi ah nai ser te kan hmuh ti lai uktu le bawi ah ser cangmi cu a nawl kan ngai bak Pathian duh lomi kan tuah duh lo kha tikah daihnak Pathian daihnak hi kan thinlung ah um cang i innchungkhar a um i kan um kan kal nak kip ah hin kan mui kan sam kan aw tiang Bawipa nih kan thomh dih cang cu Bawipa nih kan zaangfah cucu nan Khrihfabu ca kan duh piak hna i keimah nih ka ti tawnmi cu Khrihfabu ah hin hong ka sawm hna seh ti ka duh bia si lo a si khawh ahcun a hme he a ngan he lut dih ning law duh paoh Pathian biami si lo Pathian duh ning in Pathian an biak i vawlei an ca vanram a si vancung thluachuah vawlei thluachuah an hmu i an fale vialte zong Bawipa nih a remhpiak dih hna i toidor ngeihthiam nun neih khawhnak dingah bukip ah luh ka duh ko ee ka ti tawn cu mah khakha kei cu ṭuan cawk lo ka nei ko le sawmtu ka nei peng ko le an bu theng ah va luh ti khi ka duhmi si lo bukip ah an lut kho ning law Pathian duh ning tein Jesuh cawnpiaknak in Pathian bia ka thiam cio hna seh ti ka duh tuknak ah khin thluachuah co cio hna seh ti ka duh le nan nih zong kai lawmh tukmi cu nikum ah nan ka sawm tukum ah nan ka sawm ṭhan kai lawm taktak Pathian a lak siter lai lo vancung pennak cu an ṭam ci bantuk a si caah vut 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 tiah thluachuah nan co colh lai lo cu duhsa tein mi ei mi cu an ei an ei hna lai i nan rak ngai deuh deuh lai online zong nan rak ngai lai kan pa van rak chim zong keimah chim zong adang chim nan ngai tikah duhsa tein nan ṭhang lai i an ṭam ci cu a hme taktak mi si dan a theipar a lian tuk mirang holh le thiam zong thiam lo zongah numei ngakṭah zei kan ti lai pa siangkai lomi kan si zongah kanmah chan ah American ram ah hin Pathian um taktak ca thluachuah kan hmu lai i kan fale chan ah Bawipa nih mingan ah kan ser dih lai mi zei fa thlan si hi Laimi fa Chin mi ziah hi tluk kan ṭhancho khawh zungṭhu bawi uktu bawi an tam tuk ṭung mirang holh ah mirang bantuk an si hi thawngṭha bia an chim i evangelist an si hi American ca pei ṭhadem santlai tuk an si timi kha mirang pawl in hmuh ti lai cucu si ding ahcun Pathian hi ka ram kan phakter mi cu kan duh um ding kan phakter mi si lo cucaah tuzan ah kan i ruah khawhmi cu pakua zong a van tlin cang cah khan nazi pakhat le cheu Pathian bia ngei a fawi lo tuchun ah pahnih kan chim le keimah zong a dih kho lo a ngaimi zong kan zoh hna le a caan dih zong nan thei ve lo khata kan Pathian nih rian tuan tuzan zong ah nan aho zong hi a ngumi zong nan um lo mu Pathian nih rian tuan ca si le kai lawm tuk i Jesuh Khrih chung a chuakmi daihnak cu tuzan Pathian bia theimi a ngaimi vialte nan cungah le Khrihfabu nan zate cungah Pathian daihnak tlung ko seh. Asiahcun atu cu a donghnak van si cah khan thlacam piak ta kha hika hin kan pulpit chairman nih khan thla nangmah nih van van cam te lai ti cah khan ti thla thluachuah te kan hal piak ta hna lai i revival pungsan i van kal zong kha kei hi a thiam ngaimi ka ka tuah tuk ti lo. A bia hi kan her nun can ziaza kan herh tuk le thlacamnak zong ah khan a cheu an mitthli tla tuk an view an au ko nan an zia pakhat ai thleng kho lo tikah khan ka duh lo tuk cang i hi hi tiang hi cu a tuahmi nih tuah ko hna seh kei cu tihin hallelujah zong ka au tuk lem lo. Cun mi zong ka hro ciar lo cucun mitthli tlak le vei zong khi ka tuah ti lem lo. Atu bantuk tein kum ka kalnak paoh thluachuah tlung ve. Le hla van sak i revival pungsan kal kha ka thei ko nain kha ka tuah lem lai lo le kan za tein kan dir lai le cun thla kan cam piak hna lai mu. Thla Pathian sinah thla kan cam ko lai khi nih khan chikhat te. Vei ah na thinlung te khi a check law na taksa damlonak na nei maw rak i tawng. Cun na lungchung mi rem lomi na nei sual maw? Porhlawtnak na nei maw? Kha vialte kha rak i check dih. Va chim ngai lomi nan nei maw? Ka fa cungah tlung ko seh rak ti. Va chim ngai lo nupi chim ngai lo nan nei maw? Kha vialte kha cun nan innchung karah tangka kong ah lungre theimi nan nei maw? Ṭemṭawnnak nan nei maw mu? Kha vialte kha na thinlung tein rak i thei dih ko law Bawipa sinah khan bawmh rak hal law ti Pathian salpa nih thluachuah kan halpiak hna lai i nan Khrihfabu ca zong thluachuah kan lai nan fale vialte nan pastor member vialte ca zong thla ka cam lai ka thlacamnak Bawipa nih theih zungzal mi si cun kan zaten thla kan van cam hlan te khan Pathian sunparnak ca hallelujah voi thum te kan van tuah ta hna lai mu hallelujah cu Bawipa thangṭhat si ko seh tinak si ko thla cam hna sih hallelujah Hallelujah. Hallelujah. Thiang Thlarau ka Pa. A sang bik vancung ah na pennak tlun bantuk in na dawtmi IZBC Khrihfabu le a kan pumhkhawmhpitu le theitu hmutu vialte cungah na vancung pennak tlung ko seh. Vancung ah vancungmi vialte nih na duhnak an tuah bantukin na dawtmi Khrihfabu le theitu hmutu vialte nih hin na duhnak tuah an duhnak kan bik si cang seh. Ka pa, hi Khrihfabu ah Jesuh Khrih nangmah chungah chuakmi daihnak um ko seh. Nan innchungkhur khar ah nan fale ah nan nupi le nan vale nan innchungkhur kar ah Pathian daihnak tlung cang seh. Vancung pennak tlung ko seh. Nan fale chim ngai lomi vialte Nazareth khua Jesuh min thluachuahnak ka pek hna chim ngai cang hna seh. Biakinn phan kho lomi fale vialte Jesuh min in biakinn phan ding nawl kan pek dih cang hna. Credit leiba neimi Jesuh min in nan credit leiba champiak si cang seh. Thinlung tlang sangmi vialte Nazareth khua Jesuh min kan ṭhumpiak dih cang hna. Mi huat neimi vialte, mi rem lomi nei vialte Jesuh min in thluachuahnak kan pek cang hna, cat dih cang seh. Aw ka pa, na dawtmi Khrihfabu ah ngaihthiam nun, toidor nun, a kan daw lomi dawt nun, mi cungah ṭhatnak lawng a tuahmi, ngaihchiatnak a tuah lomi, Bawipa nawl ngaimi sinak thluachuah nan Khrihfabu a tlung ko seh. Pumpak nan nunnak a tlung ko seh. Ka pa kai lawm tuk. Cun nan vale vialte kha Nazareth khua Jesuh min in nupi le fale ca zohchun awk tlak le thluachuah phurtu pa ah Nazareth khua Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Nan nupi le vialte kha kan nupi le vialte hi ka ummi vialte hna le theitu hmutu vialte hna vale ca thlumal zungzal mi le fale ca thluachuah phurtu ka nu nangmah ruangah thluachuah kan hmu timi nu si dingah Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Vale fale cawnpiak zia thiamnak thluachuahnak nan cungah tlung ko seh. Pa kai lawm tuk. Nan tak a fahnak ai tawngmi vialte kha damter khotu Pathian Fapa Jesuh min in damnak kan pek cang hna rak dam dih cang. Nan innchungkhur khar ah thluachuah hmu kho loin ṭemṭawntu vialte Nazareth khua Jesuh min kan phoipiak dih cang hna. Luatnak rak hmu cang u. Ka pa kai lawm tuk. Ka aw na thei zungzal atu zong na ka theihpiak ṭhan. Nan co bal lomi thluachuahnak nan cung a tlung cang seh. Nan pawngkam vialte Khrihfabu nih hin IZBC cu an i toidor. Ngaihthiam nun an nei, thla an cam tuk. Bible ca an rel tuk, an chera che kat tam tuk. Zohchun awk tlak Indiana khualipi an si ko timi si dingah Nazareth khua Jesuh min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Zeihmanh nih hrawk kho ti hlah seh. Ka pa na cung kai lawm tuk. Cun a cheu cu ka pa nangmah nakin tangka nin duh deuh, tangka an duh deuh. Nangmah nakin vawlei an tlaihchan deuh. Cu ṭemṭawnnak vialte cu Jesuh min in kan phoipiak dih kan chapiak dih cang hna. Pathian i pakhatnak a chiami Khrihfabu si dingah thluachuahnak kan pek hna. Cu hnu ah thil dang vialte pahnih pathumnak si dingah Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Aw ka pa, zeizong vialte tuah khotu Pathian, an innchungkhur khar zohpiak hna, an thinlung zohpiak hna, tangka herhbaunak neimi zohpiak hna law, thinlung lei ah herhbaunak neimi bawmh zohpiak hna law, Ngaihthiam nun nei lomi bawm hna law, an i pal tikah cawnpiak hna law, a lung a puammi nangmah nih Bawipa an nun sersiam hna law, an khuamuning rem dih ko hna, zaangfah ko hna. Tutan kan cawnmi thluachuah vialte nan cungah tlung dih ko seh. Ka Pa, ka Pathian, Bawipa an ka sawm tikah ka ra ve. Nangmah he kan si bantukin tutan kan cawnmi le kan rak cawn ciami vialte kha alak na siter lo i thluachuah na pek cang caah Bawipa min thiang thang si ko seh. Vawlei ah ka bia cu ka thla lai lawng si lai lo na timi thluachuah te kha hi na fale cungah a tak in tlung ko seh. Ka pa kai lawm tuk. Nan luhnak inn paoh ah daihnak um ko seh tiah na ti hna lai. A cohlangmi cu a zungzal a hmun lai na ti bantukin hi Khrihfabu ka lamh cang i hi an Bawipa an biakinn chung ka luh cang ca hi hi biakinn chung in remnak daihnak tlung cang seh. Nan co bal lomi tlung cang seh. Ka pa kai lawm. Taksa dam lomi damnak kan pek hna Jesuh min in. Thinlung a dam lomi damnak kan pek hna Jesuh min in. Thluachuah inn khar kan on piak hna. Ka pa na min thiang tang si ko seh. Chiatsernak a tangmi vialte Jesuh min in luatnak kan pek dih cang hna. Ai temtuami vialte kan phoi piak dih cang hna, luatnak kan pek cang hna. Thluachuah mu bal lomi rak hmu cang u. Nan hmuh tonmi vialte Pathian sunparnak ca si dih ko seh. Ka pa kan inn ṭha lo ṭha motor ṭha nan neih tikah le nan fanu nan fapa hna Bawipa nih thluachuah pek hna tikah toidor chin lengmang i Pathian lo i a nung kho lo chin lengmang mi Khrihfabu si dingah Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Ka pa kai lawm tuk. Sunparnak vialte ka pa nangmah ta si zungzal ko seh. Minthannak vialte nangmah ta si ko seh. Kan i lawm tuk. Thihnak thlan nih a tei khawh lomi kan Bawipa Nazareth khua Jesuh min lunglawm in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen.